manoa le lei nei mo wale alofa e ala i laula au ia mo pale. tātou tāpo iatu, i suafa o le atua le tamā le ano mare ngālo paia. Le ri ie,
Ko whai o e ma mea mātou tira noko ai lea tūpulanga ma lea tūpulanga. Au lei whānaua mai maunga e lei whaia whai o e le lalolangi ma lea tū lau lau. O lea tua o e mai le vau e o i le whawau. Ua e li ua tangata i a momomo mai e wheta lai mai. O tō nā le whanau tangata i a liu o tō. A wai tusa i o luma le awhi o tau sanga ma le aso ana nafi ina o ma mai atu. Mase leo leonga i le pō. Amene. Maisenga, le nganga fa mafufana. Le nganga mafuta, ma le nganga fa tonu pulau i lo matu wola. O e lava e anga tonu ai, fa moe moenga la whanau. Ai maise lava o tapua inga i ate oe lo matu tu. O wina mai alo o nganga pa ia, fa auru whana i whina ngalo mo matu loto teitu tasi. Na ia mātou tāpuai ma nei loa ma le longona. Leo winga o lo mātou wola tāpuai i ati oe. Mātou tāpuai le nganga mane whamaoni. Wafo Yesu o mātou tālo tuai. Amene. O le tātou pesi atu le viinga se laus kumreiva. Se laus kumreiva viinga o le tua. E a tātou pesi ai. Ma te o ma Yesu i aso manei, na te taitai Leuala o le lei. O se mea e whaia o te muli ai, o te whinau lava o te le vai vai, se laus kumare i watesi.
Fia au na ia te oe le tuolo mai tō te mani. O fwoi nā tu ai le ola ma le soifua mai tō te muli ia te oe. Le lei pe le anga whaingo fie pe whainga. Alo mai tō wola e muli ia te oe ma turi matai oe le tuolo mai tō te mani. E muli lava se ia oe ina awhia ina lo mai tō wola. I le malanga le maniu maneo. A se mele fia ai lo mai tō whamoe moe. E a whai wa e whetalai ia te o tō o lok file. O le mea fwoi le longo na ai le mawhana whana o mai tō lonto. Le atua lo mai tō ka mai. E a o mai aso whapele. A wafo I mai tō te taritonu e te le tu la fwa I lava ia I mai tō o la whana. O na ngona ia o le au kerisiano ma le au whātua. E a fua ai o na le po misa o mātou ngona. Ai oso fia pe le la o le malama, ma o mātou whapea. Ia te oe lava o lobi inga e whapapau le oro mātou tama. Ia lava oe le tua so I fua e tō tasi. O ana napi o le aso o ata e au ma le luma na I whai pe. Whaptai tele I lo wāne. Mai no upo nisi o e sa mua I malai I lau au ma lau ngā gwena. E le mawhai e se mea o na tu ese ino I mātou mai le alofa o e le tuolo mātou. O I tu waso fo I whapenei mātou te le tau mate ina. Le tuolo mātou te maha. A wawa umane e whai lo. Wa o lava I mariu mane o te le whai. O le langona mita le nā le au kerisiano. E a fua ai no mātou whapea e. Vi ia o e le atua le tama. Ia wha ne e ina o e iro mātou wora. So se mea whaingo fie pe whainta. Fia pe whanoa noa le lei pe le a. Ai mātou te muri pea ma turi matai o e o le atua so I fua e tō tasi. O le atua nā fua ai ro mātou wora au pauna. Mano mātou wora au tua mo oe. Whaftai tele le atua I lo wange nei. E ui nei aso, o le aso e whamatala ina I na mātou tū mana mātou wanga I whanua o upu fo I mana ngana. O le aso o le ufutia I le ao pōkisa, peita I le atua lo mātou ka mā. Mōri mau lava fionga, am ia e ua oti. E ua oti o ia te oe. A wae le mawhai e se mea e tasi. O na whatetea e se ina mai o I mātou. Ai le alofa tele o e le atua le ka mā. Na e awina mai ai e su ke viso lo walo e tō tasi. Ina ia tongi ola I mātou le whanau o sala. Puni tia ai le nguto le tū mau. Mātou manu malo whatasi e ala I le talitonu ma le whatua. I le ngā ruenga o le whalatanga na saudia e ke viso lo mātua le I. O lo walo e tō tasi. Mo I mātou o la whanau. Afta I le soifua o la uauna. Soifua whao ngā ina. E le ngata o se tamai te tono o le ainga o se uso foi.
O se foi sa vea matai tai tono le ainga. Tai tele le tua ilo wange le. Tofu I mātou mataleni o mea lofa na e fua ia I mātou. Whao ngai nai le ola mane soifua mo oe ma lou lava fina ngana. Whaaftai tele. Hawhetai ilo wange le. Tei tonu foi e tele lava nisi mea alofa ta ua. O se wha manatu foi o ni taiala mo I mātou. Ele ngata foi mo I mātou o le tina ma le whanau o a inga na rua. Whaafetai tele le tua ilo wange. A wā o mea uma ia mātou ki te tō. Sa whao ngāi na aile soifua o lau au auna. A o ngā lue ai ma soifua ai le lalo lang nei o mātou wola ai. Ia whaafetai mo ia mea uma. Whaafetai tele ilo wange nei, whaafetai ilo walofa. Mātou whaafetai fo I le tuolo mātou tamā. E le ma whaamutaleina a mātou upu e titi fo I le mātou ngani. Tari tonu o e lava na e wheta lai. A o mai I tu aso whapene. E te le tu ua I mātou o mātou oti. A o lou a nganga fo I e tau to rua ia I mātou. A fua ai o na wheta lai I lo walo e to tasi. Abu ia e whanua noa. A wā e wha mawhana whanaina I lātou. E le wha amu ia se tangata I se maniu po se oti. E le wha amu ia se tangata I se whanua ai se a. A wā fo I o langona ia o le whanua noa. O langona e whainga tae e le ma ngafa tau limba ina. E so mātou mā losi wha le soifuang nei. A o wha I longa leo le maniu. O le wha I longa o le pa ia ma le sipsiri ese. O e lea tua le tamā e ala ia Iesu ke viso o lo walo. Amu ia e whanau noa. Whai ronga o le whai o le alofa sau tua whawhapa. O le alofa ma mafa o e lea tua le tamā. E taina ai I mātou o lau whanau. Mau o le file mu o le wha whanaina o mātou loto. A o mātou sāwa vari ma muri pea ma turi ma tai o e lea tua soi fua. E tō tasi whaaftai o mana tū mai a Iesu ke viso le whaaftai ka ina e tasi. O mana ia wala au ma ia whaai loa ia I mātou. Mātou tari tōnu ma whaatua ia te ia o le ala o le upu moni ma le ola. E ola ai I mātou o lau whanau. Le tuoro mātou tamā. Le taulanga fo ia tasi na ia saudia. Lunga o le sātau. Na maniu pua ngā, toi tū manu malo, o lo mātou manu malo. O lo mātou wha moe lea I le manuia ma le ola e wha wau. Saunia lava o e lea tua le tamā mo I mātou o lau whana. Fo ia tu ia o le vi inga o le wha manu ma wha netanga I ato. Wha mā ngalo o mātou se. Le tuolo mātou tamā. E leo sa mātou ngā duenga mātou te wha sino lima pe mātou te tusi lima. Tilo māsae pe wha masino o le tasi. A wā o lo soifua oe o le atua o le wha masino e to tasi. O oe lava e te sila fia mea umana. Mātou talo, taritonu e le onge se lau au. Leiataua Mulipola. Le aula Vaisagote le atua lo mātou tamā. O le soifuanga nei o lo mātou o lai o na o ni tangata soifua e ngafa ma se. E ngafa ma aneu. E ngafa ma whane e tonu I lea taimi ma lea taimi o lea aso ma lea aso. E tonu lea tua lo mātou tamā. E ai aso mātou tonunga I o ruma. Tu o la mātou savadi o ngā duenga o upu mātou tautalai o mānatu na tunga o māwhauwhaunga lilo I o mātou loto. Le tua le tamā wha mangalo ia I mātou. Mātou whāfo I no nofo ai ma lau au auna. Le māo le tina ma lau au auna o whanau o mātua. Le ngata fo I leo le whawhianga I ai tonu o le ngā duenga o ngā lue ma puno no wai. Lau au whai ngā duenga ngā lue. Le tua le tamā I le ai hase me lido. Ua o se ato ai ta tia I malai lau sila whangati e manino. Ma malama me uma ia te oe. A oe o le wha masino e te sila fia me tongu umala. O ani se mani a leo le au. O a foi ni o mātou se ta inga I lea taimi ma lea taimi.
Lo walo Yesu ke biso le li imalo mato whaola na maniu mai lava. Eina ia tongi o la ina o I mato nei whanau sa. O ani o mato whale tonu. Toto lo walo pelo Yesu ke biso wha mole mole ia wha mama. Ma ia wha ma ngalo inai o I mato nei whanau sa. Alofa mai. Le tuolo mato te mai teri tonu. O mawai le aso na to se ai la o auna. E le tau mate ina fo I o mato longona mo mato mako pau. Wa I o paao le soi fua o la o mau. Ala mato talo. Le atua anga le lei wha mawhana whana ina a inga na lua. Maunga male whanau. Wha mawhana whana iai lo wang le lei. Mawhutanga e motu sia e le tino nei e le whaingo fie. E le ma whaia e so mato malosi. Ai nā o e lava. O lau file mu ma lo mawhana whana. E la ngona ai le file mu ma le wha mawhana whana ina o mato tangata. A wā o lo soi fua oe o le atua. O le atua nā fua ai le umalava o lo mato o ang le lei. Wha mai se wha mawhana whana ina a inga na lua. A lo whangia foi o ani wha whanua o ani ala na whata oto e le tamanei. Ia whape nā fo o no lato muli muli tai ai. O ania o ngā tāua ia whape nā o na tupu. Ia whape nā o nā vea o se whatu e pa u le ele le lei. I loto mawhina ngalo o lau whanau. So I fua maola ai. Ia mai tau tāu ia te oe ang le lei. O e o whaalongo mamai. Ia whape nā o na iai lo o lofa. Wha mawhana whana ina lau au na tausi mta ngā duenga, male mta ngā duenga. Ia iai lo wang le lei, I lea tuolo mātou te maha. O la mātou te talo, ia anga le lei fuafuanga umore nei a fiafu. E ngata fo I lea o le aso a tai ao maona toi sa nina. Aua iai o loa nganga I so. A mātou mawhau I se upore nei a fiafu. Lea tuolo mātou te maha. Ia wha manino ma wha malama lama mai oe. Lau wheta lai mai e ala I le whaita wino o lau a fiona pa ia. Le tua mātou te talo. Wha manino I o mātou loto le winga lo loto o lo whirangana. Mori mau fo I o nei a fiafi. Au wai mai o lo wanganga e tau ua. Talo lea. Lau au na fo I wa vea ma tai tai o le nei ngā nuenga. Wha mo le mole. Ia e fisoa soa ni. O la mātou ki tālo lea tuolo mātou ta mā. Whaatasi ai ma le tele o nisi o mātou mano ngalilo o manawa. Ono o lou lawa suafa Yesu whaola o mātou o le mawala awa tua. O mātou ta mā o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia o lo whirangano I le lano langi e pēi e whaia. Ia e fua I mai a te mātou le asu nei a mātou le ai. Ano ia te mātou ia mātou o sana. Pei o I mātou fo I ono mātou whamangano I nātu I e kuanga leanga mai ia te mātou. Aua fo I te taitaina I mātou le whaososo. Ia e la vea ia mātou ai le lea. Aua e o le malo male male. A tua mani vi I ngai whākoro. Amen. Lea soe ma le paitawina o le whio paia le tua a kunga ina lea e songa tausimtanga ruenga I a fua tātoro. Paitawina o le whio paia tātou tua. Si pai tau mo tātou le li fiaf. Ka mua mai le whenai na fōu. Tu se lua la apostolo Paulo le ka le sia I koloni tolo na matau kwelingi. O te whai tauina mai le whai upo mua. Se ia whangata mai le whai upo kwelingi. Whafunga mai le whai tauina o le whionga pa ia o tātou tua. Wa o mātou loa. A whai le petia lo mātou whale apitanga whale laro lana. O ia te mātou le whale mai le tua. O le whale le I whai e lima. E whaava mau I le lana. O ngā whai o mātou whio I le nei whale. O lo nau tele I le fia wha ofu. I le fia wha ofu ina I lo mātou whale mai le lana. A whai whai o wha ofu ina I mātou.
e le maua I mātou e le lawalawa. A wao I mātou ni whale a pitanga, ua whioi I mātou o lo mawhatia. E le ono mātou loto, ina ia tō e se ina ofu, a ia wha ofu ina. Ina ia le tofu, ina ia tō whatu o moana ina le u wale I le ono. O ia foi, o saunia I mātou mō le neila po mea, o le atua ia, o ia foi o fōa I mai, le wha maoni o le angana, ia te I mātou. Ia wha muia ma wha malama lama I le angana po ia o le tua. Tātou whalongo ia nā whiongo koi te wina I le nei whia. Ma ia tū maulawa ia te ia lona vi inga he whakawau. Ia soi ma tātou mori mau. Ao se ama dole nei e watuai se whatalofa. O whatu fwoi I kaula inga o lofa. Tātou whiofo o whtai. E ala I le lofo ke riso. E tai mailo tu sui fua, mano matu gola. Tātou auri ai le aso a tofa ina, o le wha moe o sauninga mata, o le family service o lana wauna. E whatalofa atu ai le pai o sauninga, I le tina ano noa, tina whawawau, a maunga, maisi o le nofo ano. Pa pia fo I pai I ainga lua, ainga tetele, ma ainga taulangi, ainga tupu. Ia ainga ngata fo I lea, o le mamalu o le sauninga, I pai tupu moe e o eo mwhai o le tātou mafuta. Ma ainga mtapa au, pa whalupulunga o whaletua mtausi, ia maisa fo I o le mamalu. O le sauninga, o alo whanau o mai masani o tātou whatasi le nei whiafi. Ia vi ia le tua I lona ngale leimu lona alofa o tātou poto e sami ma whamanaki. Ia le soifua o ngā o lana wauna le ua whamanawa e le atua ana ke au. Ua fuai o tātou poto I le nei whiafi. Te tonu o le awanoa leile nei e tui nā tuai mō tātou mōli mau. E o fōi wha o mia pō, o fōi so na whaia le fiaf. Ia o māsani lama I nei mea o mōli mau o sila fia o tātou māsani ai. I lo lama longona I o le pōani nei e sa afi ai, e whitangisi ai. Ia o moli ei alofa, ia wāle to manei. Ia I fui seisi e manatu wane I se taimi o umi ma le fia. Ia o le poa ia leo le po o le ainga whanonoa. Tina ma le nofo alo ma le ainga. Ia e se tasi e tupu se le fia. Ia o loa manoa na mawhafu e whasavili ai. Ia o le nganga leo le mea ka te talo. Ia iai le nganga o le tua. Tātou sami ma whiwhia ma whamanatu. Ia le toi pō lana wauna. E ala I le sauninga whare ainga le nia whiafi. Iai le upu fwoi lea tau ua le whapirtani o le kiss. Not for you to kiss me, but K for keep, S for simple, and S for short. Keep it simple and short, or keep it sweet and short. Kiss. Ia, le talasanga o le ia tui natu le avanoa I mulmau. Ia I sa tapu o le whanua, talo atu ma le whaanoalo. Ia whai te tenga le pisa ma tātou tua oi. Ia pe alu. Ia inisi e sua tui fafo, ia e mes foi pe a maea le tātou sauninga, tātou watu e. Ia o le tausanga whamon mole. Ia utangia mai whai tete lava le pisa ono o tātou tua oi. Ia ai o le amanole nei o le atu inatu mo tātou mole mausi le siwa o kalame, mau whanau, a ina na lua.
tanga ruenga ese ainga na lua ia maso stasi e mol mau ia ole ang nore man fanon o Leiaua motu langi le fitu time tangi mai a foi ona sula le alofa ma le anga leia le tua e ala ia tātou tātalo moli foi a tātou whātua e senga e mai se foi mana onga ia pe ona fitai tunga iai le o whaingaruenga ai o mātou tūrai le ava ma le whaaloa lava e whai e ia umasui o le tina ia maunga ai mai se foi le no whaalo ia Leiataua ma le Leiataua Mulipola e whapea foi te maitai ia le marie ai mai se foi le paia o ainga roa e whawheiloa ima whatalo whatuai le paia o le sāninga le aso whatalo whatu i lau sunga le taitai lau sunga talavou a mai se foi le paia o lau ava talo fatu le mamalu o lau whaingaruenga o e o lo fita i tunga wale tua malan whao tanga o talo whauto whawhale le malu foi a mai se foi o tau whale tua talo whale malu tina malo lo malu malo a mai se foi nisi o le mahua e na mātou vai le mamalu o mwhai o na whaatasi mai le yaso ona o le angatanga o toi sauninga o le sunga ia Leiataua Mulipola le aula Vaisagote Etuati Vaisagote whatalofa whio mai matala mai au paia o masui o mātou ainga tantonu ale mawhauwhau o lia fiafi e leo sea fiafi whaingofie ae walangona ale mita o le loto le angai whaingata o le lewa e mori mau le ala i le sufina i le atua o so fina ngalo lewa o tātou poto ai tono o mori mau i tono le nei manu o le mori mau mua lea e ala i le starainga ia Vaisagote Boa o le fue fai mai ma le awhio mai o mātou mai tauina ai o se ata leo o lona soifua ai o le aamatalia mātou muli mau amata atu o le whanau ia ona o atuai lea i aingan rua ia ai o le taro sanga pe ona taro sanga le sunga le taitai wha mole whapupu ai ala ana unu ua umana whai e leisi mea ai toi sa foto e whai le nāmea a whai awa e whaafonga mai o le mea le kia whai lau mole mau leo ua umana tau atu i na lau saua si i atu lau lima ia e toi alwat ia ai awa le tau mawhai koe whai ale si mea ua lewa nga kalangoa ia i leisi tangata ola ulea tau sanga le tātou fia langa leo ua tātou tātou taitai ia i le ava ma le whaara o tele whaftai manuia sauninga Ai o te lei o te fua le vai na momo o iai, le tama i tai Samaria, ia Yesu i lungo le vai eli sotara. E momo lava na o taia le tapa i toa e pei le futalaina le ava nai o te manama. Se i ofisili ane a, o ai ua mau pupu e ai le so. O na o whaatulou lea a wale si su o lau sunga le tai o le sauninga, i lau sunga talavou a fuano, ma lau awawaa. Le pai ia le au whaingaruenga tua tofi o le atua, o o tua whaitua. Le pai ia o le sauninga, pai ia o le sinoti, o a inga mawo. Samoa, ua poto.
a ingo si o tama, male a ingo si o tama, tina. E whapito au ngafa se wha ata alofa i matanga ruenga peli a Leiataua. Matua matanga ruenga, whapia fo i tupu mai mai maunga tere se i o lawa i maunga iti. Talofa lava. E pule au le atua i mea umo le fofuanga. O au, o Mulipola ai Puno Smith. O au o le unu matua le whanau a Leiataua Mulipola, le aula Vaisagote Etuati Vaisagote. Ma le ai tutulia whaatepa maunga Vaisagote. E to a whama to. Se i whaise mun mau pupu lava i le mama whatanga ma si o mato tama. A wao le mato tama fo e le fia fia i mea O lo tama o se tama alofa. O se tama e nau nau. Kaine le lei. E tau wiwi e whai mea sili mo lona ainga. Ai mai se mo le ngaluenga o le atua. O se tama e ngalue malosi. E fia fia i ngai oi lona tino. Ina ua toe fo i mai si o matua tama e le masino i ulai. E sa ili tonga fiti a walo na fia ngai ai mamai o le tino. I lo o langa atua ma lo tama. Pau lava lea o se taili wa o wa ai ai o malolo. E valu vai aso sa tu uina mai e le atua. Le avanoia i mātou le whanau. E whaaso ai o pasi o mātou tama. Ma whaatino pia le mātou tau singa ia te ia. Whaftai le atua o ia whaamanawa ina haunga ruenga i o mātou lima. Whaftai tama. Ma lo le unsai, ma lo le tati ngā. O le lasi tu la a o le i e malanga. E ui lawa sa whea ngai o i mamai o le tino. A o lo ma whauwhau, ma lo nganga o lo malo se pea. Sa e whautua mai i mātou. Ma wha malo si au mai foi. O lea a whai lea man mātou pale. Whaftai lo alofa ma si o mātou tina. I lau tau singa, ma whautuwanga na e sauno mai ai te le malanga. Manuia lau malanga, alo whaanga mo oe le uma, whaftai mo le avanoa. Malo soifua, malo le lang mama, il paia, ma le malu, o ea ma whainga kako poko ni ngai po, o le mawina. O le koe po fia fia, o le mako kamai a le a kaua, Mulipola, le aula Vaisagote, le Etuati Vaisagote. O upo le kus, e oki le koa, ai ola o na ala. A le aise whakukua, e le mawhai o ngawhiwhia mai o ia. O wā kakau, e le alu aku, e le akua o na kalikongu, o loo soifua o ia. O ia fōi ngā ki kau ia, mai o e makurasa ili ati ia. Ia o kemi whapengei, o ka whamomoe no ko inga e kusi lalo se moni mau, o se kaukalanga. Ai, o ngasai mai, se o kamwhai ak. O loko inga o se kaka e whao ngā kakau manga o kemi longa aso. E ala i le loku le kai au, e moe i le loku le pō. O se kangaka e koanga e whailonga whamaru sikingo. O umanga soa wala i mako piko ngunga sa wali aile ko inga lea. E musu e sauwhai. E mga o e mingoi kemi uma. E koe fōi mai le whale, whai kauri kusipa ia ma kusikusi o ngā la unga. O se kangaka whakukua le li. E le ngalo whasoa whakamātat, o longa kauloko i au, san, ia saulo aso. Aonga i avea la pisi e whale ana inga lo aso.
whaunga ka kaulo aso sa. Whakailo whasoa dad, whakailo alofa, o ke le whango ngā. Wa o mau le mawhangkona le anganga pa ia. O ke kani kongo le mea ngake e, tai whawongoa singo fua mo au. Ea mo muia lo malanga dad, muia po. Fatala fa tele pa ia mane malu a fio mai mole. Mole soninga fale ainga an batu sama telena. Ya Leiataua, Mulipola, Leuala, Vaisagote, Etuati, Vaisagote. Ali i matimaitai, tumari, mawhaila aunga, ai maise au auna a Leiataua, i soa se patipati au langa. O taupa ia, mapapa, o le ale o aise, tautalanga. Ona i whaingata. Ai, o le a whaafengo whierau, moni mau, na a whaapirotani atu. O le la o nga wha Samuel i makai au. I'm going to speak in English. I am my dad's Pele. I'm also named after his mom. These aren't sad tears, these are happy tears for the amount of years that I was able to spend with my dad. My dad's, over the last couple of weeks that everyone has come through to show their love and comfort us, we thank you. And it's been a consistent message throughout everyone's condolences is that he was a great man. That's publicly, but he was really a great man personally to each and every one of us. He gave us a lot of life lessons that we can continue living. One of those life lessons was, I'm going to be bilingual, was ia mafola no nima. Ia mafola no nima so sitsangasa. E alu aku pe ko sauli sinima. So sika e mga umias so angin ia e lima mafola ia. Ola uka ba. So se fala pela so la ole masoa ainga. For mom or dad's side, he will go. I used to say to him when we would sit together at home going, Dad, your gift in life is you are really great at speaking. You give comfort to those and you have this special talent that anyone that you speak to feels the comfort of God. And it's very genuine. That's your talent. He said, yes. Thank you, daughter, but you talk a lot. You talk too much, that's your talent. Even up to his last day he had was the 7th of September, which also happened to be his birthday. His birthday, we spent the last day together, and I spoke his ear off from all the way throughout. Even in his, that cancer had gotten him, I think a lot of people, with my mum and that, they would speak to him, but they would give him the edited version. He would wait for me to come on Saturdays whenever I would visit, and I would give him the raw, my emotions and what we should do about the situation. That was my dad. He loved everyone and he loved his family. I see a lot of everyone here. My dad's side, from wherever you guys have come from, thank you so much for attending. My mum's side, thank you guys throughout this time. The last 8 weeks that Dad has got ilanga mai. You guys have really shown up and carried us throughout, looking after him. Thank you everyone for attending.
Pamalulu atu. Pai foi singa pisi ngai vai aso ele I kapinga ngai so moli mau. Like these guys. Ia vai. Ale program ale I ke fai ki kawa. Ai patola talo fatu I le. Pa ia man lang ma. Su tos mtanga luenga. Ja. Olela kalangoa from the heart. Nothing scripted, nothing written down. Lo kama kele ai mo lo kama. But yeah, dad. He was my dad. Yeah. Okay, le ku fo I lunga I pe o se ang yelu Ke me o lai kiki ai. Wa o le black sheep le ainga. Wa o ki nga ai ke mi mo loko kamaya wa o le uskai. Wa o alu a fai me ku fia ro fai. Wa clash mo kama ke mi o lai kiki ai. I all came okay, you know, I grew up. Makama mama fkanga pe ma uma mama fkanga pe ma uma pe friends. Oka on mama fkanga I moia. Even then, okay minga ma uma lokama. We still never really saw eye to eye. E kele ao inga, kele a mea, okay, whanga o Samoa, mo ia, lenga o, I grew up here, ke mena o lai kiki ai. And so, o kele a mea lea o mei loka maa, o kele I maa lama. Ele I o at ke mea o ke whai e loko o roma whanga o. Sa o uma mea lea o mei loka maa ia. Sa o uma, o nga o kengia, o nga o inga ia au. Lengo ba ai o sa o uma ka leo whamai, e ilo ka mai ia au. O le, asko ngai o 7 o September, le aswanga o lo ka maa. Ia, makoi o I le whamai. E makoi o, le ngai ailang keke, whamahuia e langa aswanga au. Ia, mako uma loa ka ape o whale mai. Ai vini mai fo mai I Afrikolu po le asa. Vini mai mai loa kinga inga ko inga. Ia, mako uma o I whale mai. Makalanga wala inga. Isa aku. Yo mai isa aku. Le malie. Yo mai le malie. Pungo, yo mai pungo. Mangia. Pamelo vai. Olai moi a mangia. Ele yo mai fal mai. Le ko ka kon lota. Pa kalia mo. Los por ming ke o pas o kamu lo fal mai. Ale mo ingi ama ka smaku kama. Pula lo le va ai lo ya. Sio ko lo tupe. Oh, tupe. Hello. Where's my son? Oh, yeah. My son, solo au kafu. Ma ko le fa pe o le aso le e so lai ko inga le. Ai lenga I lo. Ya, a maka lo ko e failang va le malie. Yo aku. Yo Ngo. Yoi, dad, mangia, ya, oleh ke dad.
Mom, maka loa whainga whawhakai. No, Brian, whawhakai mo mea uma. Whawhakai mo loa lofa mako anga Leiataua. Ia o mai loa ia maua, lea kau mangia. Tupe me whāo, whawhakai lea lofa. Whawhakai mo anga Lei. Sa aku le malie, ma loa de kaushi. Whawhakai lea lofa ma le anga Lei. Whawhakai mo mea uma. Ia, whai mai loa kala o dad. Ia, o lea la kala. O lea la kala. A le malosi a, le malosi ma whawhau, malosi a mea uma. Le mako a seki a. Ia, whasiri loa ia le malie, whai mai le malie, Dad, I don't want to talk about it. No, Dad, I don't want to talk about it. Whasiri mai loa ia, no, mai no. Le mawhainga, kala mai upu o no. O loa ia, isa ako mai. Dad, I think you should be buried here. All your kids and your grandkids are here. And we want to come see you anytime we want to come see you. Kalanga. Sa. My Lord, yeah. Me yeah. Ora ala kala. Kalenga o fai so kama. Wa o kemi uma fa me kala le ro kama ya. Ye kolo loko. Ye kolo loko. Au ne palai. If you see my lolo kama ya o ne go fai. Dad, don't worry about that. Don't worry about that stuff. We got you. That stuff you don't need to worry about. If the sickness takes your body, let it take your body. But your spirit remains strong. Dad, e kele a kemi e whamei au, e kōlo loko, aunge e palai. O lelo whaku ia oe, Dad, e kōlo loko, aunge e palai, leleo leo. Don't be scared of death. This is the only thing that we're going to face in this lifetime. Laugh at it as you go, Dad. Whenever you need to go, laugh at it. Let the sickness take your body. Yeah. Pulo mai lota ia au mai. Thank you, son. Thank you. Mo ingi lon maka, Dad. Koe pulo mai maka, Dad. Tope. Ai whapea si o ko lua. Ia. Okay, minga e le la share e la ua. Saulo ia tupe lume. Yes, Dad. Ai fa mai ko inga. O fea mapisongi. Mai ro. Oh. Mapisongi na e mo e o fale. Ai fa pea. Anyways. That was his last words. O fea mapisongi. Mo inga lo maka ko inga. Ia, fai lo mako usu mako pese. Fai lo mako loku. Uma lo loku, uma lo mato te mala. Uma lo mako loku. Ke ia vai na whakawhapea. Mako I loa. Le saungi that. Ke ia whapea. Then it took longer. Ai mea mawhangwhanga I mako loko. E reo peo se maa ngawa o le fia ola. He wasn't breathing, gasping for air. He was breathing, taking his last breaths. And letting us enjoy and letting us experience that joy of seeing our Father take his last breath. O ka whakun mea ngā, wā o kere whangongoa. Mako, we were blessed. O renga mako I o umar kaimi lenga, we all saw our Father take his last breath. That's a blessing for me. We were blessed. Kaimi lenga mako ma vai ai whakawhaka mako ka ma. We knew he was going. O mako kala lea, mako ka ma. Dad, whalonga mako leo. Can you hear us, Dad? As you're going, hear us. We love you, Dad. We love you. We love you, Dad. If you can hear us and you continue to hear us, we love you. We love you. Go in peace, Dad. No more pain, Dad. I'm so grateful for the many teachings this man has taught me. You don't realize what you have until it's gone. These last 2 weeks, all his teachings is Leuala Makat is coming into effect. It's coming into effect. Everything that he's taught me, everything that he's trained me for,
Whawhakai dad. E kele au makai swafa. Ai au, you'll always be my dad. You're my dad. Whawhakai dad mo mea Whawhakai ia. Ia manguelo alanga. Swafa Yesu, amen. O te tūla I atu I Leiataua, ma le whao alo a wā le whaia ma walunga o le malinga. Le susu lo susunga le taitai a e mai se le paia I a inga. O wō ma e ma sangi. O te ofa alofa, ma whaata alofa atu I lo o tō paia. A e wha malulu atu le mamalu o le awhia, o lea la whapetania le molimau o le whanau. Hi everyone, these are my siblings. We're going to be doing our speech in English. For those of you who don't know me, my name is Reese. I'm the second oldest granddaughter to my papa. For those of you who don't know my papa, one of the things that he was very active and he used to make me and my brother go with him for walks around the park and then trick us and make us look for the steepest hill we could find and start racing each other up the hills. One of the recent memories that I have of my papa was before he went to Samoa, which was in 2022. I was still in school, I was still playing sports, I was still very much skinny, and he said to me, Reese, when I come back, make sure you're playing professional netball. He came back this year, about 8 weeks ago, and the first thing he said to me was, "Oh, said Reese, oh my goodness." And I said, "Papa, I'll get there next year, okay?" And he said, "I believe in you, granddaughter. I believe you can get back there again." In his last days, I often went to go visit my papa in the hospital, but my visits were cut short all the time because my papa said that I was too loud. It would often start with us having a little talk, and then I would just keep rambling on, and he'd be like, "Okay, dear, thank you for coming. Home time now." But I'm going to miss our local Tamaiti practices that we used to have, with many spungila owls thrown at our heads for not knowing our locals, and our little banters. Ia manuia lau malanga papa, I love you very much. My name is Isako, and I believe my papa mispronounced my name. He meant to say, "Where's Isako?" No, where's Mope? But the way that I look at life, you either live fearing God or you live fearing death. And in the short time I've lived to watch my papa live, I could have sworn he didn't fear a thing. He had always been there, and we always turned to him for everything. All of his grandchildren, they can say the same thing. He's always looking for a laugh. And I could tell why Mope was his favourite. Whenever the Mope can laugh and joke at everyone, but once the joke is on him, it's the end of the world. And my papa was no different to him. Whenever someone laughed at his broken English, or just at him generally, we were evil grandchildren to him, and we'd all have to read the Bible. My dad once said to me, "I will spoil your future children." I asked him why, and he said, it's not the grandparents' job to discipline your kids. The grandparents spoil their grandchildren. And I thought about that and realized my family was more than spoiled by him. He was a blessing to all of us. He was always there for me, wrong or right. He'd always take me into his arms. He was my protector for when my dad was trying to give me a hiding. His house was my house whenever I got suspended at school. And he was always reading Bibles over there. But these past 2 weeks, just like Monsilia said before, I've just seen this is all the people that my papa loved dearly. And
On behalf of my cousins and family, I want to thank each and every one of you for coming out, for coming here today, and loving him just as much as we do. And thank you for being here today. Hello, my name is Riley, and I'm my papa's 8th grandchild. Growing up with my papa was honestly the best. From him picking me, Rihanna, and Maka up from school, with having keke bars and a drink ready for us in the car, to also teaching us life lessons and loving us to the fullest. I remember all the times me and my siblings were meant to go to school, but my papa would just tell us to stay home and watch movies together in the lounge room. Or when he made me, Rihanna, and Muppet to an egg race. I'm forever grateful for the time I got to spend with him on earth and all the wonderful memories I made with him. I love you, Papa, and Leuala, Malonga. No. My name is Etuati, and I'm the youngest girl of the grandchildren, and my papa's favourite motor mouth. And it's an honour to say that Leiataua Vaisagote Etuati is my grandfather. Being raised with my papa is something me and my siblings wouldn't change for the world. My papa would always tell me and my siblings for our local Maiki services, you go to a Pākini church, but you're Samoan, so you have to learn Samoan Bible verses. After our local Maiki services, all of us kids would go to my papa's house, and he would be so proud and say, see, you are Samoan. That slowly made me realise that although whenever my papa was here in Australia, my papa always thought about Samoa, especially Mongokai. My dear Papa, right now I think you're on your boat to Mongolia, or showing off your ute driving around in Samoa. I love you, Papa. E manuia lo malanga. Leo tuai ia e whae sere tu mamua. Moia e whauwhuina sere tu mau ki te tonu ia te au. Au ete la whuina au hio ruma. Au whui ave se ina lau amuna paia ia te au. I am my papa's pele. I'm his favourite. My papa has told me many things. He taught me how to throw my first punch. He also told me how to read in Samoan, because I always had to read the Kusipeia to me. Every Friday, Uncle would come over, pick me up. The first thing I said when I walked in, I was like, hello, your baby's here. I walked over and hugged him and my nana and asked if they needed me to do any fouls. One of my favourite memories and funny memories is when I played a bad footy game. I came home and my papa told me to stand up. He asked me what happened today, son. I didn't want to say anything because I was too scared. He asked me again what happened. I said to him, I don't know. He then pushed me very soft, but then everyone else was telling him to give me a hiding. I looked up to my papa and nodded no. He didn't give me a hiding at all. But after that, Ako took me, Ako, and my papa went for a walk. Well, a walk, which Ako thought. We got to a massive hill, and Ako told me to run it up 2 times. I didn't want to, and my papa was there, and he told me no, jog up with me 1 time. I was thankful he was there to save me in many situations, even if it was getting a hiding from my dad or going to school. If I was going to school and my papa was there, my papa would say, don't worry, son, you're not going to school, don't worry about school. You're either going to be an NRL player or go to Leuala.
I thank my papa for that, for not going to school. It was always me. Leah, Ako would leave, and it would always be me, my nana, and my papa. We could all spend an hour, 2 hours, or a whole day together in laughing. It would never fail to put a smile on my face or any of my siblings' faces. Nana, it's just me and you now. I'm now going to sing a song with my siblings. You can join me if you know it. This is a song my papa always sings to all his grandchildren, my aunties, my uncles, my mum and dad, and everyone. When Jesus in the family, yeah. When Jesus in the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. When Jesus in the family, happy, happy home, happy, happy home. Ay, ay, Yesu, ise ay, ose ay, ay, happy fia, ay, happy fia, ay, ay, Yesu, ise ay, ose ay, ay, happy fia. Ele sua fé Yesu. Amém. My name is Mola. And I am Papa's eldest granddaughter. Sorry. And the prettiest, hence why they named me after our beautiful Nana. Papa had a special way of making everybody feel seen, heard, and valued. He was the rock of our family, our source of stability and comfort. We always knew that no matter what, we can turn to him for guidance, support, and a word of encouragement. Growing up, Papa and Nana's house was the house where us grandkids would be sent to. Well, mainly me and my good old housemate, Isaac. I've had my fair share of being Leah's roommate, but without a doubt, as soon as I walk through the doors, Papa will be sitting on the chairs and will be just listening to me without any judgment, comforting me even when I was wrong. Papa was strong and never showed weakness when us grandkids came around. Papa was never scared to say how it was, which is something I admired about him. He never hesitated to show up for his grandkids and always taught us to praise the Lord. But out of all God's plans, this was the hardest to accept. Papa always saw the light in the dark, and I'm trying to see that through as well. As we are not here to mourn, but to celebrate the life my hands and Papa lived. I love you, my Papa, and will miss you always. Thank you. Le whape e me leonga. Ai pei o puti o saito I la tau.
Ua le, e le langi. My first ka loka given by my papa. And on the 7th of September, I love you was the last sentence I received from him. In 2018, I had the pleasure of going to Samoa with my grandparents. From swimming in the sea together, moving bottles around, to skiing in Australia. Papa was a gentle soul, thoughtful person and a smart man. Talking to you, holding your hand, you never lost faith. Even when you were at your weekends, you made sure you got a photo to take with your granddaughters. Cherishing our last memories together, you never frowned. Instead, smiled with no fever in your eyes. It was never going to be a goodbye, Papa, but a simple see you later. Rest in everlasting love and faith, Papa. Love you and thank you. My name is Denzel. And Papa's the oldest. Where he's from? The fondest memories I have of my Papa was when he was reading his Bible. Maybe it was just me and him. And I would just be there listening to him. That's where I felt most comfortable and at ease and peace with him. I'll forever miss those memories. Rest in peace, Papa. Hi everyone, my name's Carl Smith, and I'm the son of Epongo and Brian. I'm one of the eldest grandsons and grandchildren out of Papa's lot. Just want to say a few words. Papa was many things. He was a great man, great leader, a man of God, and a family man. My Papa was, if he was here with us in alive, then he would just say, he would say, move on and enjoy life, as life is short. God takes, God's with us all, and my Papa would always listen to us, and in English, because he taught us a lot, but someone wasn't his teaching for us. And I'd just like to say that on behalf of my family, I'd like to thank everyone here for coming and joining us in celebrating the life of our dear Papa. And just like to say, Papa, me and Elijah got the grandkids from now. We'll look after them and we'll take it from me. Thank you. Yeah. I'm Elijah, the oldest grandchild. I love you, Papa. Gonna miss you. Thank you.
Isa lo le la vai foi. Yo vou mona. Mon mau ya no fana wo. Isa mo te mama. Ya se sire por kalam. Me fa pia mai. Ai na lua, no me va ina. Te fa manu ngai. Ani ngomo. La to mo ya ma to. Te fa manu no fo ilo ai, ma sa me sa oti. Ni ma ta yo sa to ai. E me se por te sim tanga. Ya le o to mo ni fia. Sua faman manu Yesu Cristo. Olha no man manu. O te fa to lo moi. Pa ia ana ma te. Tena ne foi ia ma wala mo sa ninga. Te tula ia e fai se mo ni mau. Wahale mala o pa ia le tua. Ia le a tau wa. We sa mo te e te wati sa mo te. I mo mola mana o pa sa mo pa ia lo. Sua te tai. Sua te sintanga buena. Ni fatu lo foi. Pai o finga buena. No lo tu. Mas se ele me mal vou estar tu o fia nem. Ele fala não foi lá para tai. Para tai ele se o mato se mal foi fiel. E aí eu via. Mas se o mato morto manon. Vau pa passa mal mai lá. Ono le fiel vai. Tu sabe não é o vai. Te wati. Ina nei utou siringia po aia. Wa o le tia o le toa finelo e te wati. O mātou. Na mātou se tupo mai awe songa te isa ako whale ruma nono. Se o mātou tina. Me songa te isa. Ma se o mātou tina me le motu isa vai. I ngata I vai. O le maria le ala. Te o fitu I mātou. O le ulu matua. O le mai o ane we samote. Ma le ngolo I New Zealand o ia. O le lona lua. O mawhata wa we samote. Ka pena hina kala au le toia te ia. Lona tolu. We samote e te wasi le pio ne e tata wa fia ne ia fia. O le lona wha. O le ia taua. Tui ma seve we samote. Lona lima I wa ule tautala. Ni tia we sangote. Lona ono. I sa ako we sangote. Tau sintanga luenga. Ma le lona fitu. O niki we sangote. Tau fitu lai mātou. O mali li ule tōtou. A le tito e na o mātou e. O mali ia tau mātou tō wha. Mātou tēne nofu I manono taile motu. Moto fia fia o se pai. Ai te re o tu ia. Eu te nane passo o sai ia. Mato a inga o ka se to tele. Ma nono le. Ona. E no fo fasta si o ma. O so mato fa fini. Mai mato o fa na o la le to tele. Paliano no ai o mato. Tau tala e se mon mau tuangani. Nā te ola ma tutupu mai. E le iloa e leso I mātou. Le meo lo tupu I leso. I pawa ai o tangata nātu se malama I mātou. Mātou mātua. E pawa pai o le tala lo tina e masana ni whārongo I ia e te wati. E au ma ia. E le ilola pola le tu inga me pola le au ma ia le. E o le tala na e te wati. O na ola tupu ai. Se tangata e au ma ia. Ala ole wa ai le tuangani. E le o se tuangani. Tau tala soa o hero na tuang tala wo. E le fifi wo I alu I tā anga pio nei le. E tau na le tupu lama. O paha anga e te wati aso o te me tauina. O toi ino le mātou lupa. E te wati wa ela na tā leni. Nga ai pe aso ia. Ava pe ma me foi la fifi se si aso. Te wata le vai po fia. A le va pe sau le va la fia. Po le tae ha.
Ai saule nā ma se tele o ni tupena maua. Ai fesili atu po feme. Sai le poka le po. Sa pe latu poka mto ina. O nei so ina la nei o mato mua. E le fa pe e tupulanga no. E a uma e ke waki kupela o poka le. Le te sile e alu le poka. Nei so ina nawa mani liu. E pe o le sifiro le nata anong. O le sita anong. Sile le nā nei e leo. O i o le tapi anu. O i tali ina matu tama. O i o se tapi anu le la le ia. I tali ni te lo si lo fia il suo tele. E le si tapi anu e lota. E le anga le leo ia o e le pesi. Ma e te watila. E fai o le leo langa ngoko. Le lelo na leo. Ko le le langa o ke la fai pesi. Ma e le matau aina e fai e pese ia soia i manono lea e o tu tangata wa leo na sa fai meo matau mātua o Iosef Mfanu o Wiki Maktala o le marima vai a mapela ia o pese me o le temi tu la ia i te wasi a o pese e toi loa po i tu sa o sa o na vai i fa pe a o pese wa fiu ea e ne mo te se tangata tua ina o malia ngai pau kua mai e pese o makakala ngai tua ina i tai te o o so matu tama e le e se tangata le pau wai pese tau tala e se wanga e te wati o se tangata o la tau tua wha maoni e le wha alongolongo tina o i longa fwy ana ngana wenga tau tua le nuu o le ainga ma le kalesia e le fo'i ale tau tua e te wati i se wha au me te tupu i te tono e kalesia ma le nuu aia o i tala na whanau e te lau me ofu o ia e o fwe whai e mele ma le mele pa pena ana na winga o la fwe me le se sila fia e o mai e le atu lono lutu e le fo'i a e toa i o lono lutu e tau tala i numa e le prona i atu o itu se mea o laua tonu lona mafafo o tonu whaari numa o lona lana winga o lona winga le sa me tauina i le matalata mea ne ia tau whai o na o te ia ina ua na au me le tuanga neo e sa ako o stania ia na o fisiri le o le ala o le alu o le tala noma o baibo mai ia o na o fisa o tai le a wha pe e te alu atu a kutulang ia pala au mai so tai po i tau nulo i sa ako i tau numa i ne e wala au atu loa o se wa'ainga na o tia ele lotu. Ma le mo whai ona te tali roi mata. Ina o wala au atu. Mata na noa tiru tiru mai o tiru tiru atu. Ele i se ma fau fau. Na tūlanga le wo ieni. Na mamawa ele lotu se me wha petu. Ina o wai mai ona fōringa. Fōringa la o le tangata wa lewa na mai. E masalo o lewa na mai. E na tali le aia mo ona tinga. Ele i whapena matu i loa mea o ia wa mai. Ai na o tiro mai le tala no atu. O nana upule na whai mai. Se o tōka whine pele le lutu. O ule la wā. O tinga ina. O le la wā tau awe tinga le mai. He olo i mata ana whai e na asu. Sa o wha maa losi ma ia te ia. O na sai. Te talo i letua, so ani o tinga, mai moni ai le alofa. Ni se so mate whai ona alu atu se tu mai i se tinga, tau vivia o e mau tinga, ai te talo pia, anga le leile atua whea ngai o ma. E umane ma tala noa, o lea o te vai ala na, so ai tala noa mai, ma mai ala me, hape nai. Lo to Filipele o te alofa mo ele uma, kisi rola lona lima, e whaapea, whaalitia, wha e te wati. Ia ona apea nā lona whaitua e le atua, si soane tua ngane mo na ki ngā o iai. Ma ole tala i laso sā,
Ua sola ia e te sola vai. Ia. Tala nolo le whanau o te whia. Anu, la sorua na apalai e lo visa. Apalai le se sorua kata ama wa le se sorua le ala vai aso le ne. O le maua se moe na ua. Ta whaapea ka ika. E sili a kunga le leia. Ia i nei isko niusi. I mea whaapea. Hei ngō whio na maua ia tūlanga. O mātou umane na malanga mai. O ka se whainga kāre whainga ngi me o visi. E sila kwa mau ia sa moa. E ma whai o na whai le awa whata ma le bāwhi ala loa. A le mera ngō ia i usi la apala mera visi. E le lani me whapea na tūlafona. Ia. Ta ma whai a whanau na ia o. Au wai me le. Na sortuanga. Mo i le pola sa ngafua. I le i whapea o mawatu se tala. Ia. A le me whiwhia i le lusa. Ina ua malama le wawea. Mo whiki mai lo visa. Le nganga whawhitai le atua. E mea le i o ele. Mako whau le tamata. O i nai whaatino i leanga le neo le atua. Nga ule moni mau le neia whiawhi. Whawhitai sele i a Hawaii. No nanga le lei vai. Moni ai. Tele ko i teime. PSS ai e. Ale mafana whana le tutu. Ana pere whamafana whana. E ana whangia ko i le atua whainga malanga le tuangani. Se soani maanga le lei a maunga whawhitai a maunga malanga whana. Hau whia mai ma le tutu singa le tuangani. Anga le lei le atua e mau pere so i fuola. Tina ia maunga malanga whana. E ola whia i oina. So e sere tama. Ia le ala mātou le tua sene tātou te. Ia lo whani o mafutai o langa nei. E wha o mātou e la umuri ma. Se vale la usura o pese wha o mai la umuri ma. Na wha pe se lua. Ia no mtato usu mani. Se e koe le i vama fia moi. Se sa ula o kengia le mata o lua. Tangata uma watutu ono i matau le matu tani awe pa'u petani masusu le itula le soenai lo pa'i Le leile atua. Taimi uma. Tō whora ia le vai nei ni tua masanga. Whati mangalo le awa nei anga i su matu leo. Rou na ia. Rou na ia le maru tāpua i o le tua. Le mau te whio ai tupu
ma le li o li. Ma tai fio ai le nganga o le pua. U puelo I mata o le whanu noa I tu aso whape nei. A te au mai a foi le mauti noa I le te ngata whatu tua. Kule ia ma le whalo anu. Paise mo li mau. Wau ia o Iosefa Vaisagote. Ia le peo no ko whafonga mai le mo mau tua fine. Maloa le uso pauloa. Ia sa nofo anu pōma ma whau. E whaise mo li mau. E fwoi nau tō maua I mo li mau ni tua fine. Ia o le na mānei ale whasolomanya le atua le pitingo le au. O le ne matua o Ioane o mliu. So o mafa o mliu. Pitolo I Etuati o le fau o mliu. O popole ala o le so. Le ala o la. O kala. O la le la so. A o tona fau. Na mia Ioane New Zealand. Ya mia foi mafa New Zealand. O le fau a mia Etuati Australia. O papela. Ala o le tiala. La o New Zealand. La o New Zealand a papela. Te ai pitia o le tumpano. O ai nei o to sio mato botu le a. O te leo foi tuila. Ia talu si ia sauro mafofa. O ana pu. Ia o lewa na mato e ma le sunga te suntanga renga ia unga enga. O le sifi. O tamene ia mato le a. Tate le noi si me pe sao pe toia. Ia. Ia. E loro mato marolo. Ia. O palongo I folu veao I le potu na o moe tu rou. O tala I te ngata le fai toa. O awla leo te moe tu rou lava le ngana. E whaasanga nga I le whamala. Moe. O mea ngana. Palongo ina le te ngata le matala I le fai toa le potu. E o leo lau whaasanga mai ea. A ua ma le te ngata o whafu vai ma le whale. Vai le potu. O lo la eilo na o tinu pae lima mutu. O nei la e la mtas. O lau vai, o lau sola I titi a isa. O saulo I fafo. O saulo a leua whiala I a le tua fine ma le sunga a le pulia maunga. O fisili lo I ai. Whia le fai whia. A whi mai lau, I le isau si fai whia. Ai sa kole na latu ni le pulia. E le lo foi la ua, whatatai le se iala mai sa. E sau leo le li fai whia. O la e whamoronu mi tiapu to a. O whatulo le e. O la wala whaafia le. E mai sa, o le futa wala. Ia, e le sel tala o fai. Whatulo I nai no matu, se te le lopo le ale uringo ringa. Ia e fai mai ia. Salo le uso ua. Sau e whango te rufo runga. A fai e sila I le tusi le pepa lea. O lo a mata I le suafa le ataua. O lo matu ai ngai mononu. E le suafa le ataua. E leo le nā le ataua I Etuati. E le ataua mai le aingo maunga. O lo na suafa lonu lua. Mulipola. E le se Mulipola I le aingo Vaisagote. O le Mulipola, na o mai le aingo maunga. O le suafalono lua, o le tolu, o le aula. Le foi se le aula I lo matu aingo. A le aula, e mai foi le aingo maunga. Ia paule o le suafalono matu ainga le aingo Vaisagote. A le foi taula I le uno le ata o Vaisagote. Le auna le ie, ma le wha maunga. O lava mo le maulea. Ia e tau foi na utou finangalo mani lia. Tau maisa utou finangalo la ulea whatusa. Nā fuai sea, o na tole ma tūpalapa. Tole I ngana tō. E le aingo maunga. Se whai unga I tau ina whai se whai awa. O le suafale a tau al mato nuku silfia. Le silfia e seo te mai e le mia. O le tupu. O putau tino ai a
te o se a foi tau se sale o loi ia sa ole ku te mar o le Mulipola e a to i el to fa le ia Etuati le Leiataua ma le Mulipola le foi ia te ia ma le Vaisagote mo to la to fa le o fauli ia ma le to rua o la fa ma le au ia o te le foi ia na tasa le aula ma le te fata fudam e ali e lua e po le usoli e ana ma pumpi sta ia fa mai o le te malo e le tuna a to tama ia e te foi to e rof ia o nai o mona tu ia fieta ia le usu e moli mawai moni ale foi taula e pito uma le ona le ie male fa mau ia ua tanoa atu le tuafine i le tele o le mulimau ao Etuati tasi lea taulaga le matuaiga Etuati le matuaiga ia le iloa ase aiga i manonu i sili o le totele lou afai le matou suavai le asusa i le mafaina e tago e tule se ulu le sasa o kasi ai i le fai faapusa Etuati wa pai pesi to ina le usoro mate pai pesi ele uswala Etuati seu uswai e falsa fedinga le tasi le matu taulanga pe mo fuya mati olan taleni ya telefoni sio fa na o matu mo fai ona ta taide taleni na fa soa e le uso ina ua foi mai e Etuati tau silo matu ai ulanga ese alu mtu rai mai pe anu mul mau tia me uma sailone tau au mau popolo matu ai ma e foi fa fo mai matu te mai e mia e nar matu lu sale un tulo sale tau talinga tama sa foi na abas tau le fai fa salanga mo fa ma popo ia sa anea mato lu fai Etuati le tula fo sale le lo ta si ale te ngate no fu le fale ia mo sua vai o te ngate e fai le asesina io no fa putu le o tu pele ale mato a fai mo te sanga io no fai lo le fia atasi me le finga lo non fa solo le li i fu tausi e sawao e na manga winga yo le nei ye le mfai no fa maruina peta le ale mai o le tautai pisiasa o lau le mo mau ia ia se a to se fanga le tua ale foi tau ale tu ngase toa lo pule ngase ia toa wani leo so ka tuan ngase ia toa ala se fe au taua na ia to hola ia pule ona lea wia Etuati saunal wenu mo le ainga le mavaenga mani toa mali tui manua ni le aseu fonua le sa mani toa wo malie e falo i le talo sa tu le fusilo wo malie le falo i la wia sa fa failele le basoloa wo malie le falo i la umanu sa tausi i va mawa wani e leu o se ngote mani nei tu le ainga ia na te e fatu al mai e sauni e firai mo lo oli i lo fatu le mai ia so mete tai ia lo finga ia lo potutonga me se pia lo ntanga rema ia fa tai
sa ninga. Te ale au whanga o lenga pa ia le tua. Tātou potongo, tātou mawina, ne maligo le uso ia Vaisagote Etuati. Wau o Vaisagote Josefa, e tau songa maa ma le uso matama. O ilale wha mopopo, ina ro matua ina manono. O le luafe martas, pai e matau sau wha. Wa'u mamaleuso ia mai maango na o pau yoani i le suafa Vaisagote i matou ainga manono. Malo matou nofo po i mai loa ia leuso i nei. Ia e utoi alu i tutui le sa au whainga rungai. Ia au le maango la sa tau sia le matou ainga. Pe ia ana amatala hoi e tua whaapine hoi monima. Se ainga pito sili leon to tele manono. O le matuai to tele al matuai na manono. O le atote, waina no whawhakasi, ai tasi leo ngā. Tasi a leo ngā mule me nā sese umai lea. E o fo le teme la fiafi umai whai ngā lotu, whai le me ai. Oh, e al watu lesu, e al watu le na mua mua, umai nako, watu whāturongo. Ai whatas, olo fiafia. Hola fia te tonu mano. O tuku wa ai lai tonu. E matua e te wati la. O la taula e peo. O la tau e whaia e ngāti seme ai o. Pai saka. Le umu. Ia mato. Tā lau lapis. E la iti. Te ia koe no whai atu ore. O le matua ai no le tato tele. Ia sau wala ia le matou mafuta. Pai foi o matou sau pai. A pena foi no o maliu la le maanko le o Vaisagote tau pau ran. Le foi wa puli mani tore. E ia ina mon mau ia nisio uso foi matou pai. Tangata e mana o ai fai mela e mafo fo ia. Na o a foi e fai se me ele mana e fai se me ele fia tau le anga ai ai eu foi le kalisi pe an ta foi uso tele na o foi me fai ale kalisi na do nga fai eu foi na no ia bawa se kalisi ale mato maftanga i manono vai saulo dei to mato va futai i manono male su na me lo ase male ai mato e maftare pe ano fai atu de safai to mato an leia ai te leiva aia foi o alo stalo pe ano mon mal safai ele fia vodi ele fia la capi ele fia kiki awale le na le pokala le tala li ale sta no mai le te ta pila ie malana ta le ni na mai le o ta pia e o na le na muli e mo le a ma ko na ta mai li ma ta ma lo a ta mai o le matua le ia le ta le na pe o matua fale ho la fa i pese la ko pese i manon. Ia, oisi poe e sa ko fai mala ko pes. Ele ala tu tapia. O vape, ele me mo tu fole tapia. Vatu lo mata malo no fo no mai. O le no fo. Vai tu to fape a. O har ka malo. A te mira na le te pese o to. Ngai lo kwar ko inga e o nga ka me. Ko poki pia. O bosio. Ia na vale ila. Ia pena stasia se masina fa ila na dipi. Ai o ifo na istoi ina na i tata piano fo. Io fa o le tana pia. Ate ama popo mea. Pe ia fo in faatu de si au. Ele tu la fono fai tono mato. Mana au nei pe se du vo le pe o no ia pia. Ha. Se le ava. Io la na ro. No faatu tu po te sawa nei mai pia te to e mano. Ele wa fu tan man. Ita se le vo le lo.
Ia malanga aus le ngalo ma venga le fai tono tatu ai nga mai se tono tatu ia mare kalisia lo mo mori mai alo fa ngale so wa fina ya le maleka ila ko mari ko maro tatu ai nga o mai manono man via la marang Mano Yesus Kristus mau ekalesia mata lo pam pa wa ila suma terus kita ngaluenga pola suma foi tata sauninga mata le urso ya Vaisagote Etuati o suma foi de Leiataua mata lo ko i pa io la fa ngaluenga tofi le tua mai se o to fai tua e ai ngalua bo mai masani ale ngata leo sa mo pot tato ele leia fiafi se moli mau sauninga amata le uso ya Vaisagote Etuati ya motu ale pa au si la fia le ana motu ale pa ni te uto ofisiliane po ai lea te maititi au le leia tutua ya olo imoa o muangu tia tanu ngama nono William Vaisagote e uso mata maritama ne maliu o le uso leo wa te oto mai te ona saunua nisi o uso fa penale fa mo ne fiafi le sa mo limau le sa mo limau o tari tongu a bebela le fala ai manatu ma le langona wa laina tulai o se mo limau o se asa fiafi ma fo na mai sa mo pe ano fo yak le wa o le la tama fa mutala mo limau le sa fiafinga mai le sunga le tausi matanga luenga i sa tu paitea le sunga ya William Vaisagote o lo tausi no o le mafai ona su mai pe pau mai ia o lona ona o lo ia nisi o fuafuanga le kalesia wa nisi o fisita inga pe ona ia nisi la ufainga luenga tau mu watu tai au ne ana le o le mafai ona su mai le sunga le tausi matanga luenga au le ala watu mo li mau e va ve ona uma ai se ingu ki o sa malulu ma lo le soifua pata lo foi la usunga le tai o sauninga mai se le au fainga buela tofi le atua Deuteronome mata Deuteronome tolos futasi lona fai upo e valu o le ali foi o ia na te savali i uruma lua te fatasi mai ia na te le tu una oe na te le la fua ia te oe awa e te fefe awa foi e te mata o kuia sa o fa malosi atuai ia te oe ia so sa ta mafutai le ofisa i fonga ina ua malanga atu i Samoa e la fua i oe le tangata peitai o le ali na te le tu una oe na te le la fua ina oe ai na te tausia oe a ua o manatu e tu mau pea le au ngā o nei upu i lau malanga wha wau i lo ainga moni o le ainga o lo o iai le alofa o le ainga o lo o iai le fia o le ainga o lo o iai le mafanafana o le ainga o lo o iai le whengalinga a o le ainga foi o lo o iai manuia e ui ina ua wha i lo sa i le lalo langi nei peitai ua tuta atu i le nuu le lei o lo whaatali mai ai lo tama i le langi uso ua ou le a wai atu i lo toe aso o moonga o le loto e fia a wai peitai o le ngā luenga e pele i o tātou mātua whaafetai i lo wanga le lei mea uma sa e whaia mo ma ua i le ngā luenga whaafetai ngā luenga uma sa e whaia mo lo a inga e le ngalo o e uso i lau tā leni sa e tufa mai a tia wao ngā mo lau ngā luenga wao ngā fo i mole e kale sia whaafetai tele o lau pule lea i le male nei wani o se male a inga wha mangalo mai manuia lau malanga
Alofa atu i o tātou matua o Viliamu, Vaisagote, Faletua, Male Aima. O le pese na tusiina e misi mini. Lo ua ngai ia file mu mapu malo lo le lei a wa tausia oe e Yesu i lona alofa sisini. Na te tausia lu nganga e o ina e maliu. Ne te tausia lau malanga se ia tau nuu file mu. Pa vitai manuia lau malanga uso. O lo fo i uso. Vili abu Vaisagote. Ia ole mori mau na le sunga le whawhengainga. Sa mori mai. Ia leo o whao o atu. Whawhetai tele. Ia. Pasina mea lai titi ia. Whatoa umanea tua lesi mali o lesi fo i atari le uso. Sa whai tutuila. Peo na malanga tuai se tasi nisi foi o le ai i masina o tuana iatu. Ia a lea fu waru se tasi o atari o uso tama. Le nei foi masina. Ile i lewa se umi. Ia se o mafofau la titi. Wai se tasi o le aru masina fo. Ia se mafofau foi pe fele atu nu e fai ai. Ia mafia tele li fa moe moe. Ia se fa vema. Ia fa la putonga fa tai. Tātou ainga. A whai su mai le tausimitanga renga le sunga ia isa. E umalo isa ako. Ona o mai umalo leo le tātou ainga. E whai le tātou tau loto masani. Ma le tātou pese. Whai tātou mau le tātou ainga isa ako. Ai, o te tonu o lela uso o masio uso matua le o te atu. Ia, le koe whai roina wa o Vaisagote. Neti o le atari o le uso o se wati o le te rei loko lasa o kala e whaia e ke wakilanga ele umi se maftanga mai te wati ele fa pepe o le mele na o mai ai a sofile mana yuso foi o ta mai a la toa ia sa la to mafuta i tono ma to ai nge nono pe o fatala ia au ma to nei sa fe wa ia ono le tua mo ngalo mo ngalo ia se asa au ma to fe wa ai o te fie faia se tala ile mafutanga ili taimi o ma to mafuta ai mo so ta e o te wate stangata winga malosi ni o tātou muso e tau lea mea alu mea ua wa ai malosi tele lo na loto. O se tangata e finau tele ia Vaisagote o le ala le mea o le le mafafau o le mea ana e finau ai. O le mea ana e finau, o lana finau ai ua na ita ai. Yo, o le mea na e fai ai mafana tele mafutanga maluso. Mafana tele mafutanga mai ale taimi o ia New Zealand. Ia le taimi foi o swafa o mato ngā lua whatasi swafa malitausia foi o male tau aveina foi o swafa o mato ai ngā no mua no swafa o mato ai. E se mafana o mafutanga ai o whaasoa fo. Ile tau whaasi si unga o lona soifua. O tala ia masana mana tala noa. Ma te tala noa e whaasoa mea ma mua e ana la unga po whewhia o la sa. Mo ia. Lea e ase e la laso ulo e le. Yo e whai fo i mai ia la unga po mako po inga la sa. Ai se le le mea le ngau mafau fau e whaku ia. O le mea ngā ke mafau fau e iai. Ai alu ia tele fo i o le mea e tanua e le ainga. O le ainga e ave e whamomua. Lea ua uma ona tala no atu le whanau o lona lea ainga. Lona ia lea ainga. A o le mātou ainga lau tele. O ia e tala noa. O ia e tala noa ia e le ainga. Tala noa i mea whai. Tala noa i mea te tauna whai. Tala noa i upo e tauna whai. Mea ana. E fo le taimi na mawhi ese ai mai te wati, ma Vaisagote. E amu
pe atoa se ono masina ma te le toi ftau tatala. Pe sa vali ma fai mer sinoti ya sau Vaisagote o le tu isa wan fa pe. Ia fa pe na foi na fai ia na ma a pe ia foi le masan. A o le aso na fa le le mami. O le fai ngata ulanga sin. Fai ngata ulanga sin. Ila fai ngā me familia tu ngalu ya tiaula. Na tu mai ai sa vali mai e te wati. Ia Vaisagote. Ai o sa vali ai loi tonu le mama. Ai wala talata le taimi e fai ila nei. O na tu atu leo leli. O fai lana la unga e le fai ila nei. A le mea le na mua fai. E le mua fa fitai le fai ngā taulanga. Taimi o le sunga ia whala. Ai no mua whaafitai mo whiroa i mare uso. Mua wha ai atu i le uso. Whaafitai le rofo le atua. O i nāno loai o tawha fo i whingano le ri. Ia peo o na winga na. I le sauni atu i malanga i sa mono wala au pa ia le atua i stasi fo i uso. Sa wala au atu ia vai. O lea o te aguatu. Família língua essa kau au te tau mua tu sa mo e vala wa ko telefone o le ka o ia ka meu ke lo la kali ai pe fai ma kapere ni telefone ia o walu lo le kuila fai le fala vilani o foi mai lo le o malanga mai lo o te le isi aso po le ono lima vai aso talwai. Ai wala au atu i sinai a maunga. Vai. O ina wala watu o ele o mau se ave no ai te ua fai atu lana le text. Fa mole e fai lo atu o Vaisagote o lo e whanmai. Ua tau fia o ia o no lana ngas. Tinga ina po. O fatu lo o ke la mateo atu ngei le fiafi ku ua loa la ongo o watu loa ma o loa i le fiafi na o manau ia keo marosi ale leo kaukala mai marosi ai o mea ie kalangoa ie iai kalangoa ie o le ainga kalangoa ie me manga o ie fai fai e ke leo koe marosi la o ainga ke vai koe iai fa file muro ma fau o ala vangisi mea fa file muro ma fau fa ke ali me ma fau ma fau o lo wa ai oi o e ki ngai o le se singalo na lua le aso na so ai wa ile ko ka u ai se vai sa o ke se mea o be inga ma kan o le aso file muro ma fau file muro kasi ale me o ku e ro ma fau nga o le o me fo nga ka o mai ia makalangoa mai me manga o ai pe wa rana ia ta u lo na ngasi a fai aru ai pule le mai ia kia ke manga o le leo ke manga o le leo ke manga o ia ai fai le me nga ka mai eu fo ai i se fa na pe a fai o ia e ka u ko a fai ai man ma lo le mai ia kia o le leo ke manga o ia e dinga na uma le lenga ka pe ole fa mau pu wingo fa moi ke o ina ua wala au le li ia te na o asi aku le fa nga wa ke loi le iai lo manatu le iai se mala malama e le fa moi o ke ka ua aku maliu le aso sa ia o mako fa kasi malsunga de fe au ma pai foi isfo fa ko sa wala so o te aluatu la so mu se kala moa ma whanau po afo fuanga whai kera ko umanga penga o waka mea o te li mara mana whapea o ele i oi ai o fua na o na o oma o fua na o lana whaatonu le ai ma se mea e kau whaai noi ai ka penga uma e li a kau le a kau Mulipola me uma o mea e ka kau ke me vesi e tiro kai ia e whaftai o fua na o na o o le sunga i le fai au le na fai nei lan mon bang o le kasinga kapiango mo bua i ke wa te ma sani fono fa longo le mtanga longa i le sini i le
nisi fo e sa ni mo modi e ka ai ke lo pese madi a pese tu si e vidiamo Vaisagote ai o me na mafu afu mai ya ke wa o le mea fo na il mato wa fana wale au so mako si ya tu ona lata ya le maftanga Etuati ia marisunga i whaiwhia ia o se kala lea kaua me whaare ai o se tangata e whinau tele ina ia whaile me mana ina ua tasi e lona mawhauwhau o le me siri lea ma le me tāua lea o na lelei ia a whaia ia ini whaale tono le uso o le tatalo a whabonbole whamangalo wā o tatolo na ia whamangalo ina mea wā ni mea na whaale tono ia ai talo na whamonbole e whamangalo ia lo whamai le tua Fufanga mfatau ya mai se foi sa mi atu lo to ya so ata help fa lo te Alofa e mo na fatulou le malu ta kwa yo le tua pa pelo ya tu mo le na falo e lo sumo ta yo sanila o ia ya fa na le tofio le tua le pa ia mo malu ta to ma tanga e ma tu se o lava se pito tit o ia polo ngafa mo se le ia taulanga soifua i ngā loa. Au tūlai ma le ala ma le whaaloalo. O tautala fo i ma le whaitete e whainga tāle. Man nei. Upo le tunu ia motu le pā o silafia. O tau a koki mika te fua. O le maso tanga mo le uso lea. Io so tu film tua. Ia mafa. Ta mafuta. Ia o mo sia po le maftanga ia le wala o ia le tua. E loa le maftanga. I fatulo io no swafa taulangi mo no swafa tupu. A le a o whangalo na ingoa tau lea. Te wati. Tonu o lona o le ingoa foi leo lo tūlai ai luma o lona tai. A wā o lona ingoa baptiso lea. E te wati. A tau sila i le atanga i le polokalami, pito i tua. Ia o le mawhale mo mole amisi o tō ua sa man no fuai. Tau nu atu le mai te wati matou no fatasi. Matou e whanaura le matau matua o le tama. E whaingoa ia e te wati. Le upo o le lewhelo loa i solo tonu e no fo mai tua i o le mafutanga mo le uso nei. E le peia o se whaia ngā. O le uso ia te ia. Papena fo i uso te wati. Ia le sunga le Leiataua. Ia ma le sunga le tausintanga luenga ia Isako. O le matou na mafutanga tama. E le whape o au o se whaia ngā. O au o le lato uso. A tūra i tesi tū. Ia o te matua le. I auso la ia o te wati, i uso ia o te wati. O te wati o se tangata sa wā. A whai o te tautanga ia mea o te loa mo mana malama iai. Sa wā e le pe o na whasoa mai whanau. Se tangata sa wā. A o te tono le loto. E mori mai ai le wheau. O le lofa.
whawhetai alo amana ia le whanau. Ia whatonunga, ma tima inga, ma le ote, ma le sasa alo tutama. Leu fua mai, ono ta inga ia awane iola, wa ai, a ia, mau a lātou, ia lātou lima lātou ngā ma me, e mau e tau se lātou me whanau, whawhetai o le tau te amana ia, lapta inga, ma o inga ala tau te mai atu tau. E mori mau foi, e whai asi no mawharato ina i siona tari matua lea, Leiataua mangia. E masani no wabtala i hao mai o te turia. Turi. O na anu lea i lunga ile, na anu lea o isi, ile batua baunga lato nofo. Ia pe nofo ina pe por vaiaso va pe lolto ina ia tao e ave o lo tama ai o umalo naita. Ia o atu le manio to ina ia te wati ia to to ina ma ave o winga na sawa ai le fa pena o lan fana. Ai fa na wala ina. Io ele fa tan fa pito na o lan fana. Ai fa ile aina atoa. O le na le aina e whalonga o ma. Ia, e manu iai. O stangata whinau. Whinau i mele lei mo lona aina. Mo le aina atoa, aina na lua. Tono e kalesia, tono le nu. Whinau. E leo stangata fo i e whemomo wai o no manatu. Ele se tia ini mea e whaali mai e se e hele. A ue noa e te wati o le mausa o lea. Tā mau ano na. Nuna wau e le taraina. A tonu o e ei whala tonga e iai. A tonu e iai isi e lau te le fia ia e te wati i ona winga ia. A winga ia o e te wati. E sau de loto. E umi se taimi o mato mafuta i o i New Zealand. Ia ona e no lele o te tauna na sau i Australia. E ati ai lau a inga, manga. Ia, le nā whapeu, o o lai o sau i te wati i Australia. Ai le motu si ai mato mafutanga lea. Foi mais assim New Zealand ia malta na futa foi Samoa ia poder ele ela lá ele to fala tua se um tama ele na vai tau ele faz fuala e boa na tasi ano se vote na tama te wati o Vaisagote Isaac e mas eu foi mana eu le ainda asia tu ia todo fale ele au so le ai ao ia fiafi e fai tasi uma maiana ia lato fai na lotu le fiafi ile lawa ia fi su vai ele sa la ainga ia Vaisagote o winga ia ia fa fano au so mane au ainga esse fa fano ma na ia vai tanga fa yatu ina ua ngase ia wa mai e te waki. Ma o toi fo sam nei tau i mai e u mi se tenio o to lau ia ma mafutanga mo le uso ni. Ia na fa ku se mo ma go bela fala tau fo i ona. No malanga toi sa moa ile talanga ma se tu fine ia. Mat ona do aile ma talanoa. E o vai ale sui vai vole tu sal vai o sui le ia matano o ferto dai o le mana o se fa na tu fo ia tu Australia wa a lo fo mai a oi na oi le te nei
au mana o te watu tō tu mafuta mi tausi a oe. O na tala tau a o le fuafuanga na o le iai. Pau a le lo mana onga e wha a wau le mea lea e fia wha ma malo lona ingoa. Ia, o foi mai usila ai pe lua tolu pe whawa yaso ai bili mai o wa umana vili na loia e tolo le apili ona o lea usau e whaian siak ia a watu wata fo i la foto whanau wata vai o whai na whamarustino i whanmai matala noa ma lo whaftai lo taltinga ia sa malosia ina ua to e batu wata wai mo sui ua wai mai ua falling out le e sa tono mai lo ia leuso e taimi nei mo le tau na to e ma fau i mea la lani nei tu lo loto i le tua ia mai fa mangano foi o la tala ta wa uma me uma bo fa mangano ala talu ia fa mangano foi se mo leo mo lapel ma tanga o le se auto vai mai matele tana noa abo ai mai ata ta o to le moenga especie o te vai e whai maota ia maunga i wawe i pese aua le mawea o le mawea le pese e aua tai loa mai non file mu o i nana tau mai ai a te au ua sauni uni ia leo so e whelua i malo mitai ia tau le whanau ia o tau a putiputi ma teu loto le au inga le tau tamai au tau no te inga to te mai to wola le nei au le ona fati tilo yo to wa e fo ya to va na ile o inga na wai a wa yo to te mai po ya inga na lua ya fa mo se le tua wa ni leu mo di lape man fa le tomu fo yo le uso il van no foi alia lea mo uma o ye ta tota te fa sino ai la so fo le le fai le fa sino e te wati lunga lo no matai ia tatu fa mangano la ia maunga e o masani le lo mafutanga o se mafutanga mafana ia va ferno le loa e pe ia ona foi fast food on tup tau sanga salo e watu i New Zealand meu o mai pe fito a lata le todos food tau sanga e vai lá le e se yo no lo mafuta se mafuta ngai na mata no fia le bai ia o sai ele ai ni tala mani o fala ai au sta pata so fua e ma fai ona sufi le loto ma fatia yana ma fatanga ma fana au mo tsia ele ma au ia le tua bona le tua ala ma ia fa ma fana ia fa ma fana le tua ia oi se mo ba pu se uso nei le ngalo ia tia una ftanga mo nei uso te wati e te loa ta ma ftanga mai mau pe ana o e so i fu mai se ta tu fa e pe o taimi ta ma ftai o se mo ma pu lea ma le ava ma fa lalo ai fa o matu la mo mau ile pese le ala ainga Vaisagote sa Vaisagote
So se afiafi ai e pese uma mai ale le ofia manu sila fia uma pese la onga sa pa ngai la onga sa te mati o le pese la pese fata si mai no ai ai Yesu i se aina o se aina a te pese ai a sau le pese Yesu i se aina o se aina so ifua mai manuia Leiataua, taimi uma, Leiataua. Taitele a hutula I mai lea mai whaaloa. Waupo I pe au se o whewhi au ke le manga o le short and sweet. Wa utula I lea mai whaaloa. E liu le koe inga lea. Mofu se mako a inga. Nga ola ua. I fonga enga I folasa. I mangongo. Le te tulia. Ia makele o ngei moa ai kasi ali moa I pele whaanga o te. Ia kalo whai. Ele ngalo. O ia, o le mahuo. Ai e pele ia ki au. Pia si kuangangi whaanga o ngā. E wha maungi lo ngalo wha. E kuka. E au e whele pe e wanga I loa o te fia e pe. Vai le whaile. I le whakamala I se mea pe a o kamu. E whaatali, e whae. Mea muli a leo o la koengi whae longa lo fixi fua. Whae. Aui, kai ke o la kuala o le whaile la uanu I nisi. O koe la ku whaatua whae ai. Awata ota morena. Ai, la uanu usau. Ako sa ia uanu whae mai. Ia ele ki risi kala. Wawa foi. E moli mau anga wenga alana au mai so se mea. Ili ka fa makala, ko kile ka fa makala. Tau tala nga wenga I mea uma. Ile lotu, ile ainga so se tangata. Ia nga le leia lo. Ia mau walu ka wo. Walu se ka wo. E ngofo ia. Ai tele ma fa so. E ese lo fia e kala moa. Fa soa I mea uma. Yo o ai tu spa ia. Ai le ngalo ia kia au. E lua po ku fa sanga I se tau. Ma le sami I lunga sai. E ala fa ia. Koe inga nei ina e ala mai ia. Se o tatu fa tai. I kaya o uma pe a o ia sa mo. Pofo I fa be na fo. Ola mea mo mau. O se tangata I fia I le ali. Tole, o anga lo. Ai, awal aka. Anga mai. O le nganga ngā koko. Tau tua, au na tua. Io lo kana ia. Le ava mal fa'alo. Fa'a mai se le tua I aima. Ai mai se o pele. Ma se o su pele. Ma mia ele tau mate le malanga Vaisagote. O ka le mala malama o longa finga ngalo. Le alu le langi. Pa pinga o makako. E sua le kako hoi la longi.
Akara mo, ai le umano wola. Yes, of course. Ai le umano wola. Ke le whakan. Umano ale ola ke alu malo ngoa. Yes, he is. Ia so i fua pa ia mama. Hello. E ia se au le ava ma le whaaro alu tele. E whaafiloa e ma whaatalo whatuai. I sunga ali taitai e tauninga. Ia fwoi. Ia lau whaina wenga le atua. Whalitua e kalesia. O ainga nguna lua. O wō mai o maasani e wa tatou. Ma futa le neia fiafi. Ona o le lotu whaamanatuina o si o tuangane pele. Ina ia e tatau ona motu le pā o wailoa. Polo ingoa, le aitutulia, misa, whaatepa, taumata, misiluki, le oponu. O au, o le usola ititi i a maunga a Leitutulia, maunga Vaisagote. A oau, o le pele lava lea. Tulou, Vaisagote au Etuati. E whaila utala, ele 11 mama futa. Ai avea le aso e tasi, e pei o le aso e afe. Le mama futanga, ma le tuangane. I le tausanga na tea. Sa o whaatasi atua i Samoa, mātou mafuta, ona o le ngase fo i alo mātou ainga e winga i suafa le tutulia lea, lena o suafa ai whaapea le uso lea. O le taimi le nā, sa mafuta ai, ma le tuangane nei, i lona tua lalo, i lana whinau, i lana whauwhautua. I so se tangata lava, o le matou ai ngā tūlou, e tele i teine. Ai, o si toia ina, e pei o se matou tūlou le whea, le suafa, e pei o le matou tangata maute, e ailo se mea maute mana na o ai, tai pei o le uso lea ia Mulipola e lesi, e malama le tae au, o lewa na usu sa auni, o na ua watu teine, teine o le fonga enga, teine o fulasa. O le e mana o le toia ina ia o se tangata e tali malo. O le tangata po le alava me maua iona lima. E tali malo, e fia, e whaailoa mai e mātou. O mātou e lo le ainga o maunga ina ia. Maua inga ia le e a foilea, ina ia o langa service. O lana tautua ina ia le lei, ma ia mauti noa, le fia o i mātou o tua whawhine ia te ia. E whaila tala, te vi ia le ali. Whawhitai le ali i mo ana whamanianga. Whawhitai le ali i mo ana avanoa. Wa au mai le avanoa, mate mafuta ai. O le toa o le loto. O le whinau malosi, pei uma o mea ia na whai mai. Ai whaila tala. O le scripture lea, o le structure lea na o mai ia mātou. E a wai i whanau. I've seen the fruit of what he has planted in you guys. So carry on, o le legacy ngā ale tau tama. Not only you guys, but the whole family, okay? He has created, he has instilled in you the leadership, toa le loto. Just because loa umana tu watu le swafa ia te oto, carry on to that. And he will be very, very proud, right? He's very proud now for what you guys have done. And whawhitai mo le avanoa,
whaafitai mo mea uma, whaafitai mo le mawhitanga, tō whāsoi fua, tātou wheloa i le langi, o le amisia fo i oe. O wā o le taimi au te alu atu, e tau mawhailara e mai le fresh fish. E loa le leia le toi ina lo fia fia, o au o le whaatau wia i aso ia. O te a ongai whale ula, ai o te whaatau ia, o te sau mai tuana i le au waa a whenga whaatau le ia. Ai o sio te maa, o le tangata whamota, e loa fwai la e te watu, a o tau no watu, pau o le mea te manao ai, fish. O le oso kengi whakawia, ia manuia le saunginga, manuia o tau uma, manuia le whainga luenga. Fatu whasoi fua. E ua mali yu toa. Ua ma wai au te mata. E leo tie o whio iai lo tu. Ni tunga ma ue o whio iai lo manu manu. I le swa peleo i tātou li e sukuriso o te ofolofa mpatalo pa le sunga kita. A sunga kasi ta rena. E pa ia o lo oba. A talo pa ia la pa ngā luang stofi a le tua a ingana lua. Talang se fua ma talang tangat. Ya ki anga mainga. A talo pa toa la sunga i. A pengen taulangi. Awal pa ia to whamil to lua. Malu whan manono. Tawasa ma mau mai lava. Ana perenga ruso. Ia Vaisagote. Leiataua Mulipola. Leuala. Etuati Vaisagote. A malu watu. E maliu a Vaisagote. O la wali mo o masanilo ulu wal malma vai Vaisagote e mau fa fifi au lo le ngana solitu nai fa ia le mal e mo fa ia le tu lai foi male fa tete a waso fa peneio aso tātou tutu sili ai. O ai lea. Ai eile to ina e swafa ia la mese ka lau Mulipola. Na usu ia isa le alo Vaisagote. A naua ia lo matua e swafa ia e lia. A pale mata ia inisi o alala mai. Nifo, o sefa manisi, ia maseu te mao ni kona misikei. Ainga ia Vaisagote i le tina a penga ko ia. E o ainga i whanga ainga palasa, ia le toi au taraina le tua ma lama. Ainga ia Vaisagote, e ainga ko ia le tua maunga. Ia mama malu, le soia le to isa matu whakalanga. O sunga ia Vaisagote Leiataua Mulipola, nisi ono swa. O se uso, o se tamba, o se uo pele, se uo mamai. Na pra matal mama stanga ma le sunga ia Vaisagote i le sanga lua e ma le ono. Ina ua toi tali watu Vaisagote ma atua por taps. Au te i ua a whea lo ofisa.
Ia mo so sani. Ia ave tua kanteina ma ta'avale. Na mātou ko ta'i mātou o lofa. A matan mahtanga. O se tangata e tumu i lofa. O mo mawina o se tangata e whinau. Se tangata sa whainga tau i Leuala tau mwhai. O se tangata e le foi. O se tangata e tautal sao. A si da fia e Vaisagote se mea e le sao. E le tuua e Vaisagote e alu roa. E tautanga a Vaisagote. Nuu a inga loki. Se fia foi Vaisagote se mea le fia ai. E whai lona. O winga ia. A sa fia finga lea le uso. Ta whai manu i tau. I le ola tau whai. Tangata o si ainga. Whai ainga le le. Ua tua na i te leo. Tau sanga le se tua. E ola e. Ua tau au na mau atu. Lo mato ainga i apo le. O te whaatai i le tua. Ona luso ia na simote tua. Na maa mata na tue la langa le vai le tula. E ia o mai le so. A mata na tue so si. Wa mata na iloa o mata wainga wa tu fisili uso ma tu whawhine matua. Wa sa leo sia e tua a. Ia ai o le taua wawa ma. E le tango limba. E tai. Tai biu whamria le tua le soifua ma le ola. Ngā renga rea safe ngai mga futa ma uso ia Vaisagote. Lua fesu ma le ono. Tauni pala tele nata sama. Tasine uso sa manuia i whamu. Sa tu malas. Te milau te ma watu. O tele iwa aia mo mua i manono tai. Kwa le uporon tai. Le mapo le no le. Te mira tu la iwa Vaisagote. Sa fa mo e no. Uta matai. Ya Vaisagote na tai tai. Ma popo le. Ma le ala ko na le tas. O le to fa ma le moi. E le vai tau le fanga palo. Ya na foi na e mo ia fai ba. E le ngalo le uso. E ngalo le lofa. Sanga te wha mahoni na wasa. Mena tuku i le tanga masunga ia Vaisagote. A matala matou ngā luenga o le hōru. Matou tanga luenga i Mnauta. Ua. Ngā luenga lea e a mata. A alu ngā luenga tu. Matou a ngai i whamasnonga. Ma fuai ele matua oi. Me salo e o mai fase fulu mo ma ko nga e. Vamos no. O le aso na sabalia e tua oi ma veso. No doi na o le fie luso. Ma tu sabalia tua oi. Al oi o fea ni o e ku oi. Ia ku mai oi ngā kapu ai. Ai se yo ku ka se pia le lu. Ya no lo awa. Wa o bala titi savalia le kanisia. Ya. Asia musu kapu wa lo i ha pe. Ula i me nga palota a matala unga luenga i le wa Mnauta. Ai mi le o ia ile Pale tavale tu wal man le tua. Pa tavale le na fausia e Vaisagote. Ai ele tavale na ia pua ile. Ai tanga lenga. Sa fausia po le Vaisagote mal fale tu wai tavale ile. A matala unga wenga u fa lave pa tavale. Na alun malanga mtai al matunu. E lo ia Vaisagote fia vese fa tavale le mafai.
Tau nuu mai tau ina o watu ala no tu. Paintan kaman. Papaula ba. So wali kan. Ang kuka kuali ba mai Vaisagote. Koi koi sanko. O ilo e mo. Mo mingi aku di sibayang al famua al kaku ai ngai. Ile lo ya. Ani po wai po saul per kawa. Jadi umbia mau takala po itu fa. Sekarang kaya dia ko fa, dia dia ukka. Ya lupa, dia mau fa dia alo lantar no dia tahun tahun no. Ya, saya ko fa ngam fa ta du ngam. Fa yo te moli mau I mai ngai. Dia ngalo dia lupa. Kengai Vaisagote manisio. Kita mafai ngata Leuala, Leiataua le soifuanga, Leiataua le Etuati, le faingofie, mana uloa. O le fia se tasi vai ngaro ai na tia. Mai se o vai, kare, se yo kuia mo se uso. Se ia le tua, kakalangoa mai ua mai, wala ngoa le mai. O pasio ngai me kau sa we bai ko ma ai sa le umal sina ale sila fia Vaisagote o manuia lo na fa mo mo ele kala mo mai mai ala pa ma kai ko ka pula wadu se bai ko ma o sa nga Vaisagote ma ke ko pe Mala watu mangan telefoni mga o matkal noa. Kasi al makal mga kalung kau mai. Basta mala u. Mali tu ye file mu. A pinangalo e ko fi kalmo mai. Pa ye sa I. A manuia ele gisa mata mai. Vaisagote ya. Aluia ya manuia na mulanga. O mori mai alo whangatele o se au whanau. Ni sia ni mahasana. Ale se mai Vaisagote o lo mama puta e. E o whale. Pama yaso mama puta. A tai. Na mo se tai ni sa tau se lo whanu. Ni sia oe. Se o atari le kits. Loko mai e. Bayar dua kali. Ani se ani fale tonu matanga. Ya, kalau dia itu ya. Atai paya ai kana lua. Dia di bala dia. Ya, dia la sungai. Pecai, dia la wena. Ya, oleh terang dengan bala dia yes. Halo. La mele me se popolna. O pango mali. Kalinga foi e filongo. Ma ngai mo mau. Awa le umor fi falolong. Ya wa lo fa fo. Tuma tua foi soi fuo nisi o tato to mama tina. O faso solo foi na tu level la fiaf. Ya wa tar chon wa o family ina le fa fonga I mo le mau nes. A le tu silin ta o lo wala ngon. E siliano family ina ia le tina mal fana. Ya meso le ainga wa le aso ali nei o nas fa pichoa mo na cho. Ya e whafte tele mo le mau taua. Mau matungo fio sui fua o ngā o le tātou te malea. Ae o iei le manatu. Ya o le a wha wau tātou sauning.
Ua tau foi ona fai se malolonga. O le atatou vi atu I le atua le pese suma le matu. Ona suma I loa leo le sunga e atangi lima. Fai se whamawhana mo tatou. Yesu o lo malama, oe o lo malamalama, Yesu e. Oe o le lao lo nganga, Yesu e. Suma le matu pese. Ua mai o na mamalu whaatiti pa ia ma mamalu o le sauringa ma le tāpo inga le tai usola. Tāu noa po le tai ma tārofa. Vai pa ia o le ainga, ainga na lua. Ia tō tūtele mai tū taulangi. Ia o taulangi soifua. Ngai au mau tū whatua. Ja, tai nani po le sunga ia ia mia.
Pai foi o tātou mafuta ma ka pai tantasi le fiat I ero ki ngā nuera. Taila sunga e se tai o saulinga. Ngā tasi tā ngā nuera tala vau. Se asia o na o tūla I li saulinga. O awa nofu I e maunga tā. E whai de wharoalo. Ia o maunga le wharoalo. Ua mamafa fo I ma le wharoalo. E vai mai le upu le nanu le loma tua o le mātou. I can read your mind. Because the mat is really hot. Very fast. Ia mātou te re alola I le ato le la au. Ia wān fi aura waia ma le fina ngaro le atu. E te tau o whai loa. A wāua mātou I loa. A whai e le petia lo mātou whale apitanga whale larolangi. Wai ati mātou le whale mai le atua. O le whale le whaia e lima. O le whale e whakawau I le langi. For we know that if the earthly tent which is our house is torn, we have a building from God, a house not made with hand, but it is eternal in the heavens. For the sake of the beloved children and the grands, especially those who have the language barrier, who has lost the mother tongue, I humbly urge you to find yourself a professional translator. Or either you go to Reverend Fungaena, he will help you, keep you more confused. A wau mātou I loa. A whai ele petia lo mātou whale apitanga whale larolangi. O ea te mātou le whale mai ne tua o le whale le whai e ripa. Nā le whale lama e whakawau I le langi. O whai le apostolo o Paulo e whai loa mo momoli le whina ngalo o le aupa ia mo na uso apostolo. O whai o ia ma tō wha momoli. Nā te momoli le whiau. Ma whai loa le mea wa I loto o la apostolo e meiso le kalesia. La apostolo tina. E meiso foi o le kalesia mawhatia. Tangata sa fita I tunga. O lolo ia, whatu atia o ale tala le nei, ma le whinangalo o le atua. Whai loa e Paulo langona o tangata, ua tina aina malai loa I whaivo le tala le nei, ngā luenga o whao tanga. Whai Paulo mo tō. O le tō le kutoa, ma le tō le manino o wale tō wha, ma le mane lenga mai le langi, o le fionga le atua. Wale tala le nei. Wale tangata. E mai le tala Paulo. Awa o mātou I loa. I loa lea. Tau tala Paulo e whai masui o lau apostolo. Tangata whātua. Whai o ia ma leo tangata o lo ti ngā. Ngai loa I tala le nei. Nei polo a whai ele petia lo mātou whale apitanga whale larolangi. E iai le whale wa mai ele atua ia mātou o le whale le whai e lipa. Nā le whale I le whawabau I le langi. Ua mātou I loa, we know. Not that we hope. Not that we think. Not that we guess, not that we wonder,
But we know for certain, we know for sure. Ngā whai e repetia lo mātou whale apitanga whale lalolanga. E iei le whale o umo na saunia, ma tā pena e le atua o le whale e whawawau. Ia rāwa pupule la hoa e rua mea tā ua, mua o le whale apitanga whale lalolanga. Not is a whale apitanga. The translation le iei le tuspai o lo tā ua ai o le tent. Ia whaingo fia tatu whasa mo le whare kapurini. E rei tent. Ai o le mea nā lantana loa ai le whenga tua i le whale te tā whale ta peno. Whale whasi ita. E leo se whale mautua i eiso na whawai. O le whale si i matu. Whale si i matu. E leo se whale tu mau. Mā sani ai le au campus. Malama iai. E iai le wha moe o i whale. E leo ni whale e tu mau. Pe u whale māsani ai e whai le nei whaavai. Tutu le nei. A o le whale lea. Whale apitanga whale lalolangi. Pe o le tala loa i le mea leo le tent. Earthly tent. E mai la i o la apostolo Paulo. A whai e le petio. O le areisi mea o le a whai. A wā a whai e le petia. Ma whale a maina. Whale apitanga. E le aisa isi whale e toi si. A whai e le petia le whale apitanga o uma. That's it. O uma. Nei mai leo la apostolo Paulo. Ona si i loa lea i le whale. A sao nia e le atua. Unu whale loa i le whale o whai e le atua. Maku atu le maota o tā pena e le atua. Whai mai o le whale e le whai e lima. E leo se whale whisi i tai. A le whale o saunia e le atua o le whale e whakabau. A le whisiri. O le ale whisota e ngā ria whale. Male so i fua whatua tua o tangata. E si ale mea o wha au ngā i le apostolo Paulo. Ia mea o whale. Whale apitanga. Ma whale i le langi e tau momori mai ai au i le kāresia ma tangata whātuatu. Whale apitanga whale larolangi o le whātusa le apostolo e Paulo o tātou tino whale larolangi. Kalua o manino o malama. For the sake of the kids, our earthly tent, interpreted by the Apostle Paul as our earthly body, physical body. Which the Apostle knows for sure that our physical, our strong and sexy body will surely be gone. O tātou whare apitanga mo tātou tino au nei, it will surely manu minumi. O le whawinga ina le la apostolo Paulo whare apitanga, whare lalolanga, tala noa i le tino le tangata. E le tu manu. Tātou lopo le ale au nei, i lo foi o tamau si tamau au nei. Tātou umai whananau mai au rei papai. Ai re tū mau. Whaasolo anea na tifo. Manu minonu. Whakena tuase i o ai re tū mau. O le tino e pala. O le whale tino na tua e le atua i ai le wha moe o le tino o le tangata. To accommodate our souls. O nganga o tangata. E mai la apostolo Paulo. A whai e pala o tātou tino o whale lalolangi. Mama lepe o tātou whale apitanga whale lalolangi. O sāu nia e le atua le tino whale langi. E mai e leo le tino e whai e lima.
A le tino na whaia le atua o le tino e pa ia, ma le whare o pa ia. O le tino lava e whapapau. O tātua nganga i leola e whapapau. A whai lau mauti noa mai loa e paulo le taunu unga, o lona au mau le lalolangi. E nofo i le whale o whaia le atua. A whai wa i loa rau apostolo ma le kalesia i lewa i tau. I ai le whale e maku i ai te amawai le tino nei. A wa pe whatato. See there? What about me? What about us? What about the family? E mai Paulo, i lana whamanatu, i lona tarifa le nganga o Timon Teo, ua o tau le tau le le. Wei uia tea o le tau sidonga. Ua o tau awhi le whatotua. O le tau munga lea. So i fua maola tangata i le tino nei, whai ngā ruenga le lei, tau wivi me siri, whai me le lei mati ai a inga o nuu ma le kāle sia, a iai le wha moe moe. Mapuai ele le tino pā. E u whale le anganga i le mata o sāu nia o tātu i Jesu Keriso. Mai la tunu ua i ronga o na whale. Tele foi tala i whale o le atunu. I le tala e masa inu whalongo i whale o polu, o le whale o pō maa o whai mai e. O i toa o tini ropo, o ito e ina ni whaia lea lea. E iei fo i le whale ulo le tui manua. Telo mau whale. Tofu fo i nuu maafi o anga. Maona tūlanga maota, maona tūlanga lawa. Ngā whiwhio ai te au o tuku. E lana tai ai whale poro o tō whinga wailoa. E tau tō ia whale o le aturu. E ine mea au te mai taua, taini o au te sau misewa. Wailo ngā tūlanga o whale. E mei e tua le maota i le lawa. E tua le lawa i le whale o. E tua le whaleo o i le tūnoa. E tausi wha a tele le vai whale. Nala foi le whai mai e iai le teuru ma whale. E iai foi le tausi vai whale. E ale tua mai a tua whale. So se whale o le atu pe maota, pe lawa, pe whaleo, pe tūnoa. Wa iai ma tā whaioi ma tiute. E te tausia. Nei mai la tunu o Leuala i le pule o le tautua. E pe nān whasu tulong, tu noa, whaleo, le lawa, o le maota se i o ai, le maota o le nu. Ia au tonu au a mata fu ina le to e sa o le nā mea. E ile si tangata i le i o ai tu o le tu noa, e te o e tu lau i luma le maota. E le eisi si le istangante le tu ala we le lawa. Ai lo mo fia tu lo. Tau to i vai. Tau le ato lo i ai o le tau tua. O le au nanga. O le ti ngā ina. O le maa o sia. O le tau ti ngā. O le fatua tia. O le olo ia. O le tautua ina ma le tuawae le ngata ia ina o le nuu ma le kalesia. Ma salo i whapena le ato o le waai ma le tilo la apostolo o Paulu. O tātou whale a pitanga o le au nanga i le atua. E le se whale ewa. E le se whale te whao, le whale a pitanga na mai i le atua e tātou. E le se whale inu. E le se whale moe. O le whale apitanga, o le whale ma le tino na whaia le atua mo le tangata e ngalue ina. E ei le taimi e maku ai i le bauta. O umona sāu nia e le tātu tu. Ia, o whaputu uia. I le o au se manono. Tulou, pāwitai ai le suman teita.
Ia o tō fia ue. Ia se upu. Mole pa ia i le tō whā, mo le tō ua tō la whale, upu whale manono. Paule mea te iloa sa ia ilo anko e. E ingoa ia le a taua skali e sa iaso a ia sa. Pai fe au pati pati. A woti tau wai atu lo pati pati. Pauna manono te iloa sa iai matu ai na iaso ia. Ia a whaila te iloa tati ai. Awane i e o atu e te siu e tonga ia te a. Ai ai le whale iloa ai manono. Whale mau tuangi angi. Whai ma whale tausio le kāre sia me tisi. Masani ono o tautala i le mea lea o le ua i pou o mālo. E ia tau. E ia iro pou le maota o le atua. Ai leo se pou na mau a fua. O le pou na mau e le tau ti ngā, ma le mau se o sia o le ti ngā ina. Sa ili mālo. Mea nā le mo li mau e la apostolo. O le whale apitanga o whioi ai, ma ti ngā ina ai. Ai ai le wha moe whioi, le whale o Saubia. Tā pene le atua. Wha pena le tae au le kalesia, ma le whale o whai ma whale o le kalesia. E au ngā tupulanga. Le au ngā tupulanga, ma le au ngā tuma. Le au le moto o le tala le nei. E le vi atu. Nga iei te ni tātou te tau amo ai a whaalangi. Whale umau te angangi, o le urua i maoto le kalesia. Tu lau le sunga ia Jeremia. Ai le tupu sa mā tātou wang. Ia e le toe au ngā mo Vaisagote, o le Leiataua. Ai au ngā mo tātou manono. Ia ma tātou fo i sinoti ma le agoto. O tātou tino, e leo se whare a pitanga marolo. A le whale na whia lava e le atua e sa ili ai. So tātou ua mano. A wale moto o umono sa via lo tātou. O le ola e whapapa. E e tangata e me tū le whaituto o le moto. E nei foi se me lino le sila whanga le atua lo tātou tauti ngā, ma le mao si o sia e whai e le whamaoni, ma le whatuatua, whai mai le leo, le au auna, whamaoni, u whale maia. U whale maia e le moto. U whale maia e le whale o. Le au auna sa tauti ngā, ma whamaoni, ma alofa i le atua, ma alofa i aina, ma whai me si. Lo fi lea. O lo poulea, o le taunu unga leo lo tau tina. O le tino e pala. O le soifua fui ma leo lo tātou i ai. O le taunu unga leo i tātou. Ai le ngata i le oti o le tino. Ai sa uia leo la e whapapau mo tātou. Ono Yesu. Amen. O le tātou rotu tai au, o le tūlai se puru e whaia e lawa i nei. Le sila i ai le pōkalame o ro i ai. Ia o le asolo na lua. Ia o ro i ai le mōli mau o le tina i a maunga. Ma le tausi mitanga guenga. Ia pātasi ai ma le sunga i le whawhiangainga i a Jeremia. Alanga mai Samoa. Ma o i fui leo le a tāpena ina se au mo tātou se kuku a mawhanwhana mo le aso a te au. Ka iai ma le mori mau. Tusa ma le mawhataunga ma le mai a Vaisagote. Ua a whonga le launga. Ia ua lia koe whanolongo. E au whamanatu mo tātou.
ia whai tātou ma whale e whao ngā ma ia whao mutia. Mō le tua. Tā ua ia i lo mako whau le upu lena tā ua le mori mauno na rua. A le atari i le sa mori mau. A le ai fwese whātua tua i le mwhai ona fia mai o ia. A wā te tau i le aruatu i le atua ona te tonu o lo soifua o ia. O ia fwoi na te tau ia mai o e matuasa ili ia te ia. E pelu o sifutasi. O i upu e ono. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Tau le lei ama le po. O le autu o le aso le nei o lo iai tusi whai tawaso le kalesia. E le eisa mea e mwhaia o le tātou whaia pe a o noa ma le atua. Ana le ai le atua e le whaingofie i al nepo. Ana le ai le atua e le mawhai o na whamawhana whanaina le tina ma le whanau. Ana le ai le atua. Ia, e eisa mea tātou te mawhai o pe ana le ai le atua. Ono le whatu tu. Whawhaitele mo le nea whiawhi, sua leo whi ngā ruanga, pai whiawa wharitua, tau langa soifua e mesi o nei tātou mātua mano lo, mano, ia pa ia mano e tapua inga, malo le whatotoa, malo le tele, malo le tsa. Ia tā sia ia le aso a tae awa, whatu iai lutu soifua mo le tātou wola. I le anga le leima le rofo tausi o le tātou rutai. O le tātou whaiu le pese vanus kumleiva, o tō malanga i runga tau futuli nei i ai Iesu lofa mai. Vanus kumleiva vi ingo le tua.
macho. E ala I lo nganga o pai mai ai macho, mau ai macho le mawhana. Ina wau mai foi lo file mu yo macho roto. Wai wai manuia le macho tapu wa ingo le leo. Ia tu mau le macho lunga uma lo manuia le tu le tuma. File mu o Yesu le macho faola. Mafutanga mano nganga fa ia nei o fa. Amen. Yeah, just